Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дан бахь, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна, ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. ТӀаккха вай хӀара эфир дӀайолор ю. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, йижарий, марша догӀийла. Нохчийн маттахь эфир ю вай тахана Telegram чохь. Вистхила йиш ерг, лууш верг, ас канал тӀе чуйиллина йолу тӀехьажоргца чоьхьа вала, микрофон летта хир ю, шайн къамел де, хаттар де, ала луург ала. Вистхила йиш йоцург, ца луург, вай даим ма-дарра, я бот тӀе язде, я канал тӀехь йолу форма обратной связи олуш йолу оцу тӀе язъе, вай йийша а ешна, жоп лур ду Дала мукъалахь. Дала диканна дойла вай цхьаьнакхетар. Тумсо сразу хаттар. ГӀазкхийн маттахь. Ты правда считаешь, что Путин благословил Кадырова на новый срок? Правда считаешь, и цхьа явно цо и хьа ца гайтинчу санна, нисло и ша хаттар. Цигахь нийсдерг муха хир ду, Путинс шен къамелехь билгал ма даьккхиний иза, хӀокху юха а кхаьрша тосур бу аьлла, тешна ду вай, аьлла, и цуьнан бохург хӀун ду? ХӀинца хьовсалаш, цхьа стандартный харжамаш ма бац и, вай цӀахь хуьлуш берш. Иза кандидаташа, доцана ЦИК-е дон шайн кандидатураш дӀа а лой, юха уьш ЦИК-о царна регистраци а йой, юха цул тӀаьхьа адамо царна кхаж тосуш, иштта хьал ма дац и цигахь дерг. Цигахь дерг муха ду, Путинс цхьа нах, вай парламенто дон, Путинан цхьа нах билгал бо, аьлчи Путинс парламенте нах билгал бо, оцу парламенто уьш тӀечӀагӀбо, иштта цхьа процедура ю-кх цигахь доцдийш, и Путинс и стаг дон, кховдо везаш ву-кх цигахь, хӀара хӀокхунах кхаж таса олий. Цундела иза цо бохург хӀун ду, ша хьо юха а кел дон, хенана хьо хьалаваккха ша цига чулур ву хьо бохург ма дуй цуьнан иза. Оцу хене довлий хӀуъа хила йиш йолуш ма дуй, вай нагахь санна иштта вай хаттар дахьама, Кадыров цу хене волу, ца волу хаьа, цхьанна а ца хаьа, цу хене и валахьа, цхьа хӀума хийцадала йиш йолуш дуй, хийцадала йиш йолуш ду. Амма оцу хӀинца хьагайта хьа шен маттаца цо хьаэлларг хӀун ду, хьо юха цигахь хьалхаваьлла, хьо ган луур ду суна, бохург ду-кх цо цуьнга дӀаэлларг. Цундела и цхьа суна я считаешь аьлла хӀума дац цигахь. Путин считает скорее. Дагестан паччахь опрокинуть ви, Фёдор хир ву хӀинца. ХӀинца волчун цӀе хӀун яра, сан вайлаш, Меликов Сергей вара. Сергей, хьан Дала некъ нисбойла, Фёдор, хьо марша вогӀийла хир ду бала ян цигахь. Дела, Дагестанехь кест-кеста хийца лору уьш. Вай цахьара Кадыров хӀара мел бу, но Дагестанехь маса хийца лору уьш Абдулатипов. Абдулатипов хьалха хилларг а дага а ца вогӀу хӀинца дон. Магомед Салам, Магомед Саламов вара, иштта цхьа дам хӀинца яхца цо. И вари дагадогӀу суна цхьаъ, цул хьалха хилларг мила вара суна иза дага а ца вогӀу. Абдулатипов тӀехь важа иза гӀазкхи веара, Васильев ду. Юха Васильевн тӀехь хӀинца Меликов веара, Меликовн тӀехь кхин цхьаъ ву. Ойла еш, маса хийцавелла уьш, уьш шаберш а хӀинца цӀе яьккхинарш, важа суна дага ца вогӀург а, иза Кадыров хӀара болчу хенахь хилла нах бу-кх уьш шаберш, оццул дукха хийцабелла уьш. ХӀара Кадыров хӀара хи ца хуьйцуш дон оцу Кремло. ХӀун дийр ду? Дагестанан хийта хир ду хьуна и шайн, ша Кадыров саннарг валахьара, шайн некъаш хир дара, шайн махкахь инфраструктура хӀума дон дика хир яра бохуш, цхьа хьоьгуш хир бу уьш дон. А нохчий мел ву дон. Иштта хийцалуш балахьара, хотя бы хийцалуш балахьара цхьана агӀор адаман паргӀато хир дара бохуш, нохчий оцунна хьоьгуш бу. Салам алейкум ва рахматуллах. В конце последнего ролика, где ты сказал Кутаеву «Вел вал хьо», для тебя нормально говорить такое взрослому человеку, чеченцу? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Стандартно вай хьаьвсича, воккхачу стаге, милла волу воккхачу стаге олуш, иштта мегаш дуй вайна, нормально дуй, дац де. Амма воккха стаг хуьлу, но шен хенан къанвелла стаг хуьлу. Царна юкъахь йоккха башхалла ю. Кутаевга аьлларг, но цхьа цул хьалха хилла предыстория а йоцуш, но цхьа цо хьа аьлла хӀума а доцуш аьлла дац Кутаевга аьлларг. Цундела Кутаевс 2023-чу шарахь дуьйна цӀе а йоккхуш, вайна дуьхьал болбина хилла болу болх, вайх лаьцна дина хилла долу ледара къамел, и къамел дицдина ма дацара, но шадерг дӀадиллина дара, но шен хеннахь и дича, и бекхам ба, оцу къамелан бекхам бечу хенахь, и дика хир болчу хенахь бийр бу аьлла дӀадиллина хӀума ма дара иза, но. Цундела хӀинца и хан тӀекхаьчна, хӀинца и бекхам бан беза, но оцу къамелан жоп хӀинца дала дезар ду аьлла делла жоп ду иза, но. Цундела цуьнга аьлларг муьлхха волу воккхачу стаге эр долуш хӀума дац, тӀаккха Кутаев-м иштта воккха стаг а вац, иштта виццал, но. Кутаевний, суний юкъахь ерг 20 шо ялахь, кхин йоккха башхалла хир яц, 25 шо делахь. Иза ду бохург дац иза, но милла волу иштта оццул воккха волчу стаге, и воккхачуьнга я жимачуьнга цхьаьнгге дийр долуш къамел дац иза, но а лоруш волчу стаге. Лоруш волчу стаге дан догӀуш доцуш долу, иштта къамел дан догӀуш воцуш волу стаге дийр долуш къамел дац, иза нийсархо хилча, иза волу жима хилча. Деш долу къамел, нагахь санна стаге дона цхьа хӀума аьллехь, и цуьнга я догӀуш аьлла ду, я догӀуш доцуш аьлла ду иза. Нагахь санна вай аьлларг догӀуш доцуш аьлла аьлла хеташ верг вуй, цунна вай дукха сиха билгалдоккхур ду, догӀуш аьлла дуй. Кутаевс вайга шен хенахь хьа ца аьллехьара, ледара къамел вайх лаьцна цо ца динехьара, вай и дӀадина хир дацара. Цо динчу къамелал сов ца девлла вай. Нийса цу къамелан бохуш болу бекхам буй, и бу вай цунна бинарг. Цхьаболчара олу, оьрсийн маттахь ца аьллехь, гӀолехь хир дара, оьрсийн маттахь вайга хьааьлла дера, оьрсийн маттахь вай дӀааьлла. Вай сов ца девлла. Дала бохуш дерг дуй, но шайн диннарг юхаде, амма дозанаш ма хедаде аьлларг. Нийса оцу аятаца ма доххара, дона. Ду вай динарг, нийса оцу аято ма боху бекхам бу вай цунна бинарг. Кутаевна тӀекхаьчна йолу юьхьӀаьржо цунна вай тӀееана яц, я вай и цунна тӀеяийта цхьа а тайпана гӀо дина а дац, я болх бина цхьа гӀоча яьккхина а яц, цхьа ког баьккхина а бац. Дала хӀоттавина иза юьхьӀаьржа. Цо ша шен когашца дина шена и хӀума, ша дина шен маттаца дина. Амма и цунна Дала дина ду цунна иза. Цхьа хӀума ойла йича иза хийтар ву, шена и хӀунда хилла. Салам алейкум, цу хьох Хьасанех лаьцна дина хьалха оцу эфирехь хилла долу къамел дукхох болу нахана ца гина хьуна, схьахетарехь. Кхеташ ву со, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Кхеташ ву со ца гиний. Церан оцу хилла эфире кхин баш дукха нах хьаьвсина бац, и просмотраш дукха яц. Амма вайн ма гиний иза, вайн ма хаьа, вайн муьлхачу къамелан бина бекхам бу, мича тӀера хӀара хьадоладелла ду, вайна хаьа ма хаьа иза. Вайна хаьа иза, Кутаевна шена хаьа. Цундела вайна тоьуш ду иза, нахана гайтий, нахана хӀун хийтар дарий аьлла дина дац вай дина долу къамел. Кутаевна хезчахьана тоьуш ду вайна, Кутаевна хууш хилчахьана шена и къамел шега хӀунда дина ду. Кадыров иштта цхьа хаза со кӀадвелла аьлла, дӀа ца валахь уьш Дагестанехь санна хийцалур ву аьлла ца хета, иначе цхьа народ реза а ца хилла, дӀаваьлча санна хир ду. Не, дӀадолу тхан деваш, я, конечно, не считаю, что это позор аьлла. ДӀаволавелча ас тхайн девешига эр ду, вел вала хьо. Уснах ца хийтира со боху. Товсара тӀаьхьара яьккхина йолу видео кӀелахь комментарийш чохь, масалан, цхьаччара язйоккху иштта комментарий. И Кадырован, Кадыров Ӏехорий, Кутаева дина долу къамелий цхьана рогӀе ду-кх цара иза. ТӀаккха хьо хьой ма вац хьо цхьаьнгге хӀума олучехь, гӀаьскхи маттахь аьлча, цхьа белое пальто тӀе а оьху, къамел дочехь вац хьо, ахь иштта мах муха хадабо хьан хьай хьо меттехь яр доллушехь, хьайгара оццул ледарло яьллашехь, и бохучеран хӀун эр дара? Со ца кхийтира, хӀун ледарло ю соьгара яьлларг? ХӀинца Кадыров Ӏехавар, и Кадыров, А, кхийтира со, и боху дича, и чӀогӀа йоккха ледарло ю соьгара яьлларг, Кадыров Ӏехавар, и тӀевогӀийтар, Делан мостагӀашна зе дар, иза, и ледарло яьлла соьгара, и ледарло Дала мукъ лахь сайгара велла дӀаваллалц йолуьйтур йолуш ву со, Дала ка а йоккхийла сан и ледарло, иштта йолу ледарло ялар тӀехь. И ду-кх сан ала. Дала массо а бусулба нехан ка йоккхийла-кх, Делан мостагӀашна зе дар тӀехь, иштта и ледарло ялахь, и ледарло ялар тӀехь Дала гӀо дойла-кх бусулбачу нахана. КӀай пальто бохуш дерг, иза гуттар а хаза хӀума ду, со сайгара гӀалаташ ца долуш вац, ледарлонаш йоцуш хир вац. Амма и цхьа нахана коча ца эгӀар, оцу тӀе вай доьзча, тӀаккха ю шуна суна тӀехь кӀай пальто. ХӀунда аьлча со вахана-кх со, оцу нахана сайн бехканца церан цхьа хӀума долийна вац со. Я хӀинца оцу Кутаевца дерг, я цхьанна деца хӀокху соьца, я и цхьа дов нисделла болу нах буй, церан цхьанница а ас дӀаховдийна дац-кх и дов. Массо а хенахь и вайна хьаховдийна ду, и вай жоп далар доцург. И цул совдаьккхина вай дина хӀума дац. Цундела оцу тӀехь, и нагахь санна и кӀай пальто ялахь, и тӀаккха и вайна тӀехь йолуш ю. Со цхьанний дӀакоча а вахана, со сан бехкан цхьа хӀума доладелла далахьара, тӀаккха ала мегар дара соьга иза. ХӀокху меттехь ахьа ма дина иза аьлла. Амма дан дац иза, Делан хетамаца. Вайгара иштта хӀума ца даьлла, кхин йолу ледарлонаш евлла хир ю вайгара. Цхьацца гӀалаташ девлла хир ду вайгара. Амма иман ца даьлла вайгара, Делан хетамаца. Оцу Кутаевца дерг вай цуьнга цхьа хӀума кховдийна дац. Оцу Кутаевца гӀиллакх леладеш, цунна марха достуш, гӀурбан цуьнан зӀене а волуш, цунна марха къобал деш, цунна гӀурба къобал деш, цунна лелла со. Цкъа цунна цхьанна агӀор дашаца я, цунна некъ хадабина, цхьаъ соьгара цунна вон хилла дац. Кутаев ша дон цхьана Украинехь тӀом болабечу хенахь ша шен мача хийцина дон, бере буц а дина. ХӀинцалц Закаеван реза хила волуш, юха Закаеван тӀе а хӀуттуш къамел дан а волавелла, вай цӀераш ца йохуш, де цӀераш ца йохуш, цхьа иштта аккуратно цхьацца къамелаш дан волавелара. Юха цул тӀаьхьа вай цӀе а йоккхуш дон, сан Хьасани дон цӀе а йоккхуш, хаза нехан санна ледара къамел дира. Юха цул тӀаьхьа Шамановах лаьцна дон цхьа забаре дина долу къамел, и дукха хӀума ду цо дон, юха вай цӀераш йохуш. Ша долу хӀара хӀума дон, цуьнгара хьадеана ду иза, вайгара дахана дац. Вай мел ву цу хенахь цунах лаьцна дикка дог-ойла йолчу хенахь, цуьнан зӀенехь а воцуш, и цӀахь вара цу хенахь. Шен набахтера ара а ваьлла, радио «Свобода» дон цхьацца шен интервью хӀума а цо луш хан ю иза. Цу хенахь цо цхьа инзаре тамашийна хӀуманаш цо дийцича, хӀокху меттехь соьца гергарло леладеш болчу наха соьга дон, дӀахьажа хӀокхо деш долу къамел. Тхуна маршо а ца оьшу, тхуна, тхо хьалха дара Оьрсийчоьнах маршо езаш. ХӀинца тхуна маршо ца еза, хӀинца тхуна Оьрсийчоь еза, тхуна хӀинца Магаданера ду. Деши а деза, тхуна хӀун аьлла динчара иза а деза, тхуна, тхо хӀинца Кремлехь а хила лаьа тхуна бохуш, цо къамел дечу хенахь. Соьца гергарло долчу наха, хӀара инзаре хӀума ма ду оха дуьйцург, тхуна со ахь хӀун дуьйцу? ХӀара лар тӀехь дац цунна, хӀара оцуьнца йолу и хьайн юкъаметтиг, цунах йолу хьайн дог-ойла хийца бохучу хенахь, хӀан-хӀа, цунна бехказло яла еза вай, цӀахь Ӏаш ву иза. Ца ваьлла деш хир ду цо и къамел. Кхечу агӀор цунна дан йиш яц, хӀинца шен чувоьллинчуьра араваьлла. ЧолгӀе хьал ду цуьнгахь дерг, вай кхета деза бохуш, цунна бехказло а луш ма лелий со. Кутаев вайга ала хӀума дац, вай цхьанна меттехь цунна некъ хадабина, вай цуьнан гӀиллакхах доьхна хӀума ца дина. ХӀокху дийне кхаччалц цхьа уза цунна жоп делла а дац вай, оццул цо вайх лаьцна и хӀуманаш цо дийцинчехь. Томсо, тӀаккха кхин а кху кепара комментарийш хуьлу цигахь. Стаг гӀалат вала йиш йолуш ма вуй олу. Сагигара гӀалат дала йиш йолуш ду, галвала йиш йолуш ву иза цхьана хӀуманна тӀехь. Иштта цхьа сиха а ца луш, гӀоле хир дацара олу. ТӀаккха цигахь гӀалат ваьлла аьлла хетий хьуна иза? Саг гӀалат вала йиш йолуш ву, гӀалат ваьллачул тӀаьхьа шен гӀалат, ша ваьлла хилар дон. Дари а дина, юха цул тӀаьхьа нисвала йиш йолуш ву, вай хӀума ма ца боху, вай вий веза ца боху, хӀума дан деза ца боху цунна. Вай декхар цунна юхадерзина вай. Кхин тӀаьхьа дина нахе хӀума бохуш дац вай. Нахана нагахь санна кӀезиг хӀума хетий, цо аьлла долу хӀуманаш. Ма хӀун дийр иза, церан шайн дог-ойла юкъе. Ша дина хила долу къамел, масала, юха ши камера хьалалатина делахь эццехь, ледарло яьлла соьгара. И къамел дан ца догӀура ас. Нийса дина ас, хьуна къинтӀера довла аьлла, вистхила йиш йолуш ву иза, масала. Я цхьа къинтӀера ца воккхуш, цу нахана дина хӀума дац цо. Иштта дӀакхайкха йиш йолуш ву иза, масала. И ца дича а волу и. ХӀан-хӀа, ша динарг, ну, къамел нийса ду аьлла хетча иза. Цо цхьа стагана я цхьа адамашна цо дина зе долуш хӀума далахьара, тӀаккха цхьа дан дезаш, цунна декхар тӀедужуш хӀума хир дара иза. А вуьшта, хӀун дина, йоӀарш хӀоьттина-кх и. Нахана хьалха нон йоӀарш хӀоьттина иза. Ша дина хила долчу къамела тӀехь чекх ца валавелла иза, массо а ша дина хила долу къамела тӀера юхавала везна цунна. Эфирехь, нон, оцу оьрсашца эфир ечу меттехь, дан а дезна цунна иза. Дан а дезна боху ду, дан ца дезна дина-кх цо и. Дан дезна дац иза, нон, ца дича а волар и. Цхьа хӀума хир дацара цунна. ХӀинца хиллачул совнаха цхьа хӀума хир дацара. Эцу пасера аравоккхур вара иза. Иштта-вуьшта ваьккхина и ара. И цхьа Черчилль аьлла ду, аьлла дешнаш дац, нон. Тот, кто между войной и унижением выберет унижение, получит войну и унижение. И хӀума ду цунна хилларг. Пасени, йоӀаржани юкъахь, йоӀаржо харжам бина цо, нон, пасера ара ваьккхина иза. Ас и хаттар дар бахьана хӀун дара хаьий хьуна, Тумсо? ХӀинца гӀалат ваьлла-м хир ву иза, шеко йоцуш гӀалат ду иза, цо динарг. Амма иштта цхьа гӀалат ваьлла аьлла мах хадабан нийса хуьлий теша цигахь, хӀунда аьлча цкъа цхьа хӀума а дийцина, юха хӀара ас дийцинарг гӀалат ду аьлла гӀалат ма ваьллий иза юха. ХӀокху чохь, ботт чохь яздина-кх соьга цхьа бохург. ГӀалат даьлла бахара цо ша в первом выступлении. Во втором выступлении он как раз исправил шен гӀалат ма. Нийса вот и ала гӀерташ ву-кх со гӀазкхийн маттахь аьлча, иштта ду-кх иза. ХӀинца кхин цхьа оза эфире а ваьлла, хӀинца и шолгӀа эфирехь хилларг. Иза а гӀалат дара аьлла, иза нисдан мегар ду-кх цо хӀинца. Салам алейкум, Тумсо. Ас тидам хьанна бина Кутаев, и санна наха шайн нохчашца чӀогӀа принципиальный хуьлу, амма кхечу къомах болчаьрца вообще беспринципный хуьлу. Эцу Кутаевн масийттаза эфирехь суьйлаш имам Шамилах лаьцна дуьйцучу хенахь не то что не отстоял нашу позицию, даже не попросил не поднимать такие темы, поддакивать вот деш Ӏаш вара. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Тумсо, оцу либерал шен реакция, церан вайца йолу хьагӀ тидам бирий ахь тӀаккха? Кутаеван, понятно, вай бина дера, иза-м ца хууш ма дацара вай, церан вайца йолу дог-ойла, царна вай мел дукха деза. Царна а боккха, царна доккха совгӀат ма дуй цо динарг. И цо дина хила долуш долу къамел дара и дуьххьара оцу эфирехь. И доккха совгӀат ву цо царна динарг. Амма цул доккха совгӀат ду и юха оцу шен къамелах юхавалар. Иза инзаре ледара хӀума ду иза, валлахӀи, доккха хӀума ду иза. И сел чӀогӀа тхуна иза, и тасавелла хилар дуй оцу пасехь хила долу хӀуманах, хӀунда аьлча и кхин суна цигахь тасавала хӀума ца го, кхин цхьа а тайпа цунна хилла зе а дац, цо дина долчу къамелах я чуволур волуш вац, я цхьа а кхин суна цхьа хӀун зе хир дара цунна. Сел чӀогӀа тхуна цу тӀера юхавалар дуй. Можешь меня разблокировать. Собар де. Суна гуш ма цунна хьо чохь. Суна мича разблокировать боху? Чат чохь ца боху теша? А, комментарий, хӀара, вукху чат чохь боху. Итт собар делахь, хьожа со. Нохчийн чат чохь ма вац хьуна иза боху. ХӀа, иза ду комментариш йолу чат яц. И ю цо юьйцург, кхийти со. Комментарий ца язлуш шега бац. Так, блок йинчарна юкъахь вацара, ограничение йолчарна юкъахь вуй хьажа со. Аха, ву. Юкъахь ву. ДӀаяьккхина хьуна ас хьуна и ограничение. Абдул-Ваххаб Мальск. Тумсо, вуьшта, и ша гӀаьскхи оппозиционный платформи юкъе вахар, цунах лаьцна ваьлла хета хьуна, нагахь санна стаг ша Нохчийчоь, Оьрсийчоь, царна йоьзна хила езаш яц, ша Ичкери агӀонца ву, аьлла, и хӀума а дуьйцуш, масалан, эцу платформи дакъа а хилла ша российский оппозиционер ву аьлла, и дӀахӀоьттича, хьуна муха хета иза? Иштта хилча, дацара иза баш, лар тӀехь донца. Мел, и ши цхьа бахьанаш царна, масала, и цхьа деш хилча, цхьа хьа а десна, ваӀда дийцар дара иза. Амма Кутаеван дича аьлла догӀа моьттуш вац со иза, хӀунда аьлча Кутаев, суна хууш цхьанхьа, ша я цхьа Ичкери агӀо ву, я цхьа маршо, иштта къамел дина гина вац суна. Ца хаьа суна, ца хууш цигахь хӀун хилла. Ас мел ву ас ма-аллара, дон тхуна, хӀинца тхуна маршо ца еза, тхуна ша йолу Россия еза бохуш, цхьа къамел дина ма вуй. В принципе, цунна бэкграунд царна, цунна позици царна, цхьа хаттар ца кхоллало цигахь, цу юкъа хӀунда вахана. ХӀинца Кутаев воцуш вай гӀаьскхи маттахь абстрагироваться дича, оцу Кутаевах цхьа кхин саг вац, хӀинца, масалан, иштта цига юккъе вахча, хӀун аьлла хета хӀинца, суна муха иза, нагахь санна адам церан царна цхьаьна дӀа а хӀоьттина, ша гӀаьскхи оппозицица ву, ша гӀаьскхи оппозиционер ву аьлча, цо и Нохчийчоь, Оьрсийчоь царна йоьзна хила ца еза бохуш хӀума емал деш ма хуьлу иза. ТӀаккха шеко яц. Шеко яц цу тӀехь. Маршонан новкъахь ву ша, маршонна тӀехь къахьоьгуш ву ша бохуш волу стаг ву, дан йиш йолуш хӀума дац иза, ма аллара иза. ХӀунда аьлча цо и динчул тӀаьхьа иза гӀаьскхи демократический оппозиционер хуьлу цунах. Нагахь санна хӀинца, масалан, эцу саго эр ду-кх, хилла ду ша лелош дерг. Ну, ас ма-аллара, иза аьлча, цхьа хьадаьстича, ну, цхьа хила а мега цигахь, суна ца хаьа. Суна ца гуш, суна ца девзаш, хӀуманаш нисдала ма мега цигахь. Хьадаьстина ваӀдилча, ну, валлаху аӀлам. Амма вуьшта тӀера поверхностно хьаьжча хьагуш дерг хӀун ду? Позиция яц, ну, маршо, Нохчийчоь маьрша пачхьалкх ю, иза тахана дӀалаьцна а ю, оккупировать йина ю бохуш волчу стага, юха цу, и вагӀа, мегар ду со, оьрсий, хӀу иза, демократический платформи юкъахь ву со хӀинца, со оппозиционер ву гӀаьскхи аьлча, иза нисса оцу, цо хӀинцалц деш хилла долу къамелан дуьхьал догӀуш ву иза. Салам алейкум, тӀаьххьара цхьана эфирехь жижиг эцар даа магар дуьйцуш, ахь элира, люди Писания бохуш болу нах, уьш хилчхьана кхачам бу аьлла. Хаттар иштта ду, салахьс урс хьаькхна жижиг даа мегаш хетий хьуна? Ва алейкум салам. Салахь ахьлу китаб нахана юкъе вогӀуш ма вац. Салахьс урс хьаькхна жижиг ас луур дац, бо. Салахьс я ша ца боху ша ахьлу китаб нахана юкъера ву ду. Вай вуьйцург Межиев Салахь хир ву хьан хетарехь. Хьан цхьа кхин Салахь вийца ца хаьа. Амма хӀокху Межиев Салахьс урс хьаькхна долу жижиг ас луур дацара боху. Емал деш боху ду. Емал, ну, критиковать. Цхьанхьа критиковать в зависимости контекста хир ду иза, но цхьанхьа умалять достоинство. Короче, от контекста, в таком смысле гочур ду цунна. Тумсо, куда, иштта жоп хӀунда деллар аьлла хета хьуна? В Западной Европе Ӏийна вац иза, любой кхузахь Ачун хаьа, что такие высказывания повлекут за собой последствия. Цунна муха ца хаьара иза? Хьан мнение хаа лаьара суна. В этом веке ницкъ Западегахь бу. Иштта вопросашна жоп луш, выгодно хӀун хир ду, что принесёт пользу нам или вред аьлла оценить дина жоп далар гӀоле ду. ГӀоле ду. Ахь муха лур дара жоп цаьрга? Цо иза иштта хӀунда делара, суна ца хаьа хьуна. ХӀунда аьлча цо дуьххьара эфирехь делла долу жоп а, жоьпаш. И жоьпаш дукха ду хьуна цхьа радикально ду хьуна, цхьа ойла а ца еш делла жоьпаш дара уьш. Юха цхьана агӀор хьаьжча, хӀинца ахь бохург хуьлу цунах, хӀинца и дала мегар доций ца хаьара цунна, масала, иштта долу жоьпаш. Хьан мегар ду цигахь ца хиъна цунна. Амма цунна и ца хаьара совнах, юха цул тӀаьхьа оцу шен къамелера юха волучу хенахь, эццехь ма ца хиъна цунна. И иштта юха ца ваьлча а ма воларе. Суна ца хаьа, я низамаш ца девзаш ву иза, я хӀун хилла, я цхьамма Ӏийна и дон, нийса дерг доцург низамах ду, бохург ду сан дон, цунна хила йиш йолуш йолу тӀаьхье иза. Нийса ца кхетавина иза, ца хаьа суна, цуьнан мотиваци хӀора дац суна. Ма муха делахь, цхьа хӀума хаьа суна, ша нагахь санна, бан и дуьххьара цо делла долу жоьпаш дара и, дина хила долу амал. И мел чӀогӀа хаа а ца хууш, харц, ойла а ца еш цо дина хиллехь а, эцу меттехь ша и дина ваьлла хилча, цул тӀаьхьа чекх мукъане ваьлла велира и. Кхин хӀума дацахь, сан цуьнца йолу юкъаметтиг и ша дерг, иза цхьа тергал дан оьшуш хӀума дац иза. Нохчи ма ву иза, хӀунда хьалха. Цу нахана гергахь нохчи ву иза. Цу нахана гергахь и вай ца дезаш болу и цуьнгара интервью оьцуш хилларш, юха царна тӀе мел тайнарш, и ша берш царна гергахь иза нохчи ву. И Пасева неӀарниг, и Кутаева цхьа и да, и уггар хьалха нохчи ву иза. Царна гергахь ма ду цкъа нохчи чу. Дукха чӀогӀа деза къамел ди, юха цул тӀаьхьа оцу ша мел хилла дина хилла долуш долу къамел тӀера юха дон. Царна хьалха юха а вели. И ца деш ма вуни, а тӀена велари. В прошлый раз Игорь закидывал в сторис видео, как он в Германии. Я думал, он приехал, оказывается, он просто скучает по Германии. Гуляет по Грозному со своими усиками и обручальным кольцом на пальце. Гира суна иза, цхьана Москва думе вахана, цигара цхьа видеош чукхуьйсуш вара иза. Тумсо, вай цӀа маца доьлху? Дина хӀума доцуш, вийна стаг воцуш, кхоьссина раз топ йоцуш, кхузахь 16 шо сов хене ваьлла Ӏа, кӀорда ма дина суна из-за телефонного звонка, хотя доверие яц, тешам бац, на ровном месте даже лайк йиллина Украине дӀахьажош хилча. Оццул и нах Ӏовдал хилар дукха доккха хӀума. И Кадыров массарна веза везаш ву те? Цунна реза воцучун лайк йиллина аьлла. И йиллинчун цхьаьна коч боьлхуш уьш хилар. Дела, вай цӀа маца доьлху аьлла, ахь дина долу хаттарна сан долу жоп дац хьуна, сан ваша, суна. Суна ца хаьа хьуна иза. Хьан гучу суртехь кеста вай цӀа гӀур долчунах тера дац хьуна хӀара хьал. Тумсо, эггара хьахийначера, и хьаьнца вовшах кхетта, гина хир ма ду хьуна. Цхьа Дагестанехь нахала ваьлла депутат вац. И цхьа, валла-билла, и стаг гича ца мега со, цхьа чӀогӀа чам боцу адам, цунна лелар, цунна хатӀ. Доккха хӀума ду-кх иза. Оццул шайх тера верг кара а вина, цуьнца цхьаьна сурт дахар. Ши кринча цхьаьна вовшах кхетта. И цуьнца ца кхетча, и хьаьнца кхета везаш хиллера, хаьий шуна, вовшах? Цигахь «Новые люди» олуш ю моьтту суна иза парти куьйгалхо ву и, фракци куьйгалхо ву иза, тӀаккха вице-спикер ву и. Даванков ю-кх цуьнан фамилия. Оцуьнга хӀинца а дац шайн телефон тӀехь загуглить вай цуьнга, хьовсийша, и мел тера ву вовши. Даванков цхьа жимма мекхаш дӀахецна, шолгӀа книгера хир вара. В Москве рядом с Госдумой квартира лохуш ГӀо дешийна бохуш вара Кригер, бюджет 200К бахара, ремонт не важен, просто чтобы буьйсанна охьавижа меттиг хилчахьана. Кху чохь озвучить вай цхьана цӀам ваийтара иза. Ӏен меттиг караеш гӀо де. Дела, охьавижа меттиг бен цунна оьшуш яц, ай цхьа хостел чу хӀунда ца воьду иза, 200К ца оьшу бюджет. Ай цхьа съёмаш дӀаелчахьана дина шира. Охьавижна буьйса яккха меттиг хир ма ю цунна. А ещё и Даванков, и цхьа махкахой бохуш волу блогер вацара цунах мел тера ву. Махкахой бохуш волу блогер мила вара? А, кхийти со. Кхийти. Иза ма, им жима ву. Говорят, что, ну, но зовут его тестя, а фамилия жены. Он просто взял имя и фамилию своего тестя. И фамилия гочдича тӀемало боху ду бай немцойн маттахь. Шен дагахь ша тӀемало аьлла. Чохь хаза яла хьаэцна хир ю цо шен и фамилия. Тумсо, вай цӀа маца доьлху бохуш хоьттуш волу къонахчуьнга, Заки Ахьмадига хатта деза ала вай, 2024-чу шарахь цӀа гӀур ду ма аьлла иза. ЦӀа дахар вай цо. ЦӀа Ӏаш ду вай. Тумсо, тебе не кажется, что Путин с каждым годом становится более жестоким? Он даже самых верных пехотинцев не хочет отправить на пенсию. Постскриптум. По улице Исрапилова плачет один Даудов. Тахана вукху, селхана дара иза, селхана вукху хили моьтту суна Иудовна. Юха иза езагаш декъо деза шен кхин масийтта шарахь аьлла. Кригерна палбинарг Чингиз вуй, шеко яц, дера ву-кх. Чингиз и хьахавалле, и накъост, мила ву ца хаьара-кх дукхах болчарна. Вай и тидаме лацара, оцу Чингиза и хьахавар ма дарий. Расскажи, Ваша, секрет, почему за всё время, что ты работаешь или ведёшь свой блог, почему нет обоснованного обвинения в твой адрес, почему нету косяков, чтобы могли тебе предъявить? Ас дуьйцур ду хьоьга секрет. Нахана коч ца экхар. И ю хьуна секрет. Нахана хьо коч ца иккхичахьана, нахана коч ца иккхар бохург ду иза. Цхьа, и нах емал беш, цхьаьна цхьа критика еш, видео, и бохург дац иза. Нахана коч ца, ну, и бохург дац аьлча. Не только лишь этого. И доцург, и коч экхар бохург кхидолу хӀуманаш а ма дуй цигахь. Цхьаберш шаьш иштта а ца боьлхуш, но шаьш насихьаташ до бохуш видеош яьхча, иза коч экхар дац моьтту цхьаболчарна. Цхьаболчарна ахь муха боху бан беза, хьуна дийца деза аьлла хета. И шадолу хӀума ду, хьо нахана коч хьо ца оьгӀий, масала, цхьаъ шен болх беш вуй. Мегар ду шен болх байта цуьнга. Ӏадвита, болх муха бан беза а ма дийца цуьнга. Уьш дона и емал веш, иза цунна тӀе цхьа йиллакхаш ухкуш, и хӀума шан хӀета а ма леладе. И Ӏадвити, хьуна ала хӀума хир дац-кх. Ткъа цхьанна метте стеган хьуна билла бехк хир бац, хьо дӀа коча а вахана цхьаьна. Иштта хилла ду хьуна хилларг аьлла, цхьаммо эр дац-кх. Ю хьуна секрет. Мел атта ду хаьа шуна иштта. Хьо дӀаволалой, хӀокхо дона, и дика ца элира, ахь иштта ала дезаш хиллера, ахь иштта аьлла, ахь волехь дара. Ахь дона, хӀара иштта дан дезаш ца хиллера, дона, вуьшта дан дезаш хиллера. Ахь тӀеюхуш йолу хӀума иштта юха ца еза, вуьшта юха еза, дона. Хьан меш иштта хила ца еза, хьан маж дона иштта хила ца еза бохуш хьо видеош чохь. Саги шега аларам дона, изам иза дац боху иштта баш лар тӀехь хӀума, но мегар ду иштта алар, изам цхьана агӀор ловр дара. Амма уьш хьо видеош йохуш хьо вахуй, хьайна тӀера хӀума хийца дона, хьан нийса тӀе хӀума ца юху хьайна дона, ахь къамел нийса ца до, ахь меттехь хӀара нийса ца олу ахь, ахь иштта ала деза бохуш, хьо нахана хьекъал дала волавелча, тӀаккха оцу тӀера дӀадоло и вовшийн реза боцуш вистхиларий, дов даларий. Да, Межиев Салахь вуьйцу. Но ты же сам сказал в отношении людей Писания, что нам достаточно того, что они себя ими называют, и не должны мы удостоверяться в их приверженности к религии. И это абсолютно правильно. Но почему в отношении людей, называющих себя мусульманами, которые произносят ту же шахаду, что и ты, ты начинаешь проверять его религию? Вопрос, возможно, неправильно поставил, думаю, суть ты понял. Кхетта со, Цу юкъахь башхалла йоккха ю дона, хӀунда аьлча хьайн дин хьуна довзар декхар ду хьан. Дала хьуна тӀедиллина декхар ду иза. Хьайн дин хьуна довза йиш ду. Хьайн дин чохь стаг, нагахь санна хьан стаг ву, ша бусулба ву бахий, иза бусулба дин догӀуш хӀуманаш иза деш валахь, хьуна хаа деза, и бусулба дин чуьра хӀуманаш доций. Хьуна хаа деза, цо цхьа хӀума дин чул тӀаьхьа нагахь санна иза дин чуьра ара волуш долу хӀума динехь, оцу стагана такфир догӀий. Хьайн дин хьуна довзар тӀехь ду, Дала тӀедиллина хьуна иза. Амма нехан дин довзар, ахӀлул китаб, церан дин довзар тӀе ца диллина вайна Дала. И Ӏамадар ца диллина вайна тӀе. Вай дин Ӏамадар вайна тӀе ма диллиний Дала. Къуръан Ӏамадар, ламаз Ӏамадар, шахӀадат цунна дона, шурут, и ша долу хӀума Ӏамадар, и хаар Дала вайна декхар дина. Амма церан дин, церан и шуруташ, и асалш, и ша долу хӀума Ӏамадар, и хаар Дала вайна иза я тӀе а ца диллина, я и хиъча дика хир ду аьлла, цхьанна а агӀор Дала хьахдина дац-кх и вайга. То есть царна гергахь вайна тоьуш ду, цара шаьш бу аьллачарна. Амма бусулба динехь бусулба стагана хаа тоьуш ду вайна, цо ша ву аьллачул тӀаьхьа вай ца кегаво и. Амма ша ву аьлла, юха нисса оцу динан бӀостанехь долу хӀума и леладан волавелча, эцу меттехь хаьа вайна, хӀара хӀокху накъостаца дерг дика доций, хӀара бусулба воций. Кхетий шу? Амма цаьрца ца хаьа вайна, хӀунда аьлча оцо ша христианин ву, я ша жуьгти ву аьлла цо хьааьллий, юха цул тӀаьхьа цо хӀуъа дича вай кхетар ма дац, вайна церан дин ца девза. И шен дин чуьра араваьлла иза, я ца ваьлла иза, я шен дин чохь фасикъ ву, я дона мубтадиъ ву иза, вай кхетар дац. Амма бусулба динах кхеташ ма дуй вай иза, девзаш а ду вайн, довза дезаш а ду вайн. Бусулба стаго, масала, цхьана стаго, со бусулба ву аьлла, со бусулба ву, юха хьуна хьалха урс а хьаькхна, цо хьуна и жижиг доьхча, вайна тоам бу и, вай кегор вац иза. И цо, и ша ву алар тоьар ду вайна. Амма ша бусулба ву аьлла хьоьга, юха вахана дона, жӀаран Ӏибадат дина, юха догӀи цхьана, ву иза, идолан дона сужуд дина, юха хьа а веана цо, масала, урс хьаькхча, эццехь кхетар ма дуй вай, цо ша мел чӀогӀа бусулба ву бахахь, и бусулба воций. И юкъа цу юкъа и йоккха йолу башхалла. Томсон, дуьненан юкъера политиках лаьцна хаттар дара. ХӀун аьлла хета хьуна? Америка, Иран, Израиль цу конфликтах, цу тӀамах лаьцна. Вай дизель мах вабел хӀума нислур ду аьлла хета хьуна? Я кхин луьрча дер ду аьлла хета хьуна иза хьал? Эмираташ ОПЕК юкъера араяьлла боху. ХӀинца мах вабийр бу бохуш дуьйцуш бу и эксперташ, хӀунда аьлча ОПЕК юкъера уьш арабевллехь цара шайн добыча алсам йоккхур ю. ТӀаккха мах тӀом вабуш беза бах тӀедогӀучу баттахь, шина баттахь иштта. ХӀора ду. Томсо, уьш ОПЕК юкъера арабойла, тӀаккха кхидӀа йолу пачхьалкхаш а арайолу там ма бу иза ОПЕК юкъера. ТӀаккха хӀинца и ОПЕК, и цара барт беш хенахь, эцу нефтан тӀе болу мах латтийта беш ма бара и барт, и цара нефть доккхуш хенахь, цунна цхьа дозанаш дара-кх цигахь хӀиттина, оццул баррел бен йоккхур яц, масалан, дийнахь аьлла. ТӀаккха хӀинца церан и барт бохахь, цхьана агӀор дика ма ду иза дуьненна, хӀунда аьлча хӀора пачхьалкхо шайн мел ма-тов и нефть уьш даккха болалахь, тӀаккха-м иза шорта хир ма ду иза базарахь, рынкехь, тӀаккха цуьнан мах а кӀезиг хир бац. Амма Оьрсийчоьнан дика сигнал ма яц иза. Валлахь, хӀокху дуьненна иза дика хир ду я вон хир ду, я ала хуур дац, хӀун боху дийча. Даьлча иза ца йоккха анализ еш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Амма мах вахьбала беза аьлла, иштта дуьйцуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча в короткой перспективе боху ду, кхидӀа цунах хӀун хир ду, юха цунах зе хир ду, я, валлаху аӀлам. Амма цкъачунна вахьбала беза аьлла иштта дуьйцуш хӀума ду иза эксперташа. Тумсо, интервью Орлова на Эхо смотрел сегодня? ХӀа, суна ца гина. А бин болх сисадмин бари. Бераш бора ахь болх, я ца бича ца валарна бора? Бар дуьххьара ас бина болу болх 2004-чу шарахь дӀа волавелла, 2006-гӀа шо кхаччалц шина шарахь бира ас сисадмин болх. Юха 2008-гӀа шарахь дӀаволавелла, 2012-гӀа шо кхаччалц, диъ шарахь бира ас кхин, иза сисадмин болх бара иза, ма жимма кхин цӀе яра цунна, айтишник, иштта цӀе тиллира кху балхана юкъа тӀехь. Ну, и цхьа болх бу кхин цигахь тӀе. Беза а безаш бора. Ас дешна болх а бара иза. ДӀаволуш цхьа гуттар а чӀогӀа хаза хеташ, интерес йолуш бора иза, юха тӀаьхьа бовла дича. КӀорда бохьу, кӀорда беш хан нисло. Ну, в целом, да, безаш бора. 2004-чу шарахь Салахь Межиев, цу хенахь хилла молларш, видеозапись йина кассета ю соьгахь, хьехамаш беш, цара мел кегий бу ала уьш цу хенахь. Кегий хир бу де 2004-чу шарахь, Салахь Кадыровел цхьа шо жима ву. Ойлийша. ТӀаккха 2004-чу шарахь цунна, так, ткъа шой, диъ шой, 27 шо хуьлу цунна цу хенахь. Жима стаг ву кхин. Цу хенахь цара дина хилла долу къамелаш, цара хьехамаш, уьш хьаэцна, мел инзаре хӀуманаш хир ду гӀайра шуна, стагана мелла а цхьа и шайн хьажи болх, и цхьа цумнаш, юкъера дӀа а дохуш, цхьа иштта, битни, хӀун ю иза, цхьа явно догӀун бусалба динан дуьхьал долу хӀуманаш дац. Уьш цхьа иштта шаьш вовшах кхетча бен ца дуьйцуш, иштта къайлахьош, хьолдеш, цхьа хӀуманаш леладан ма буьйлабелли уьш хӀинца. А хьалха ма-дарра хьа ма олура, цара хьа ма хеталора. Цундела цхьа хьалха хилла йолу видео цхьа цунна гича, инзаре хӀуманаш хир ду цу тӀехь. Шаьш вовшах кхетча шайн гуламашкахь тахана эхь ца хеташ, цхьа инзаре хӀуманаш дуьйцу цара. Цхьадолу хӀуманаш церан ас, со волуш а ду, суна гина а ду. Со цхьа волчу хенахь, масала, церан цхьа зуькар кхечина, вовшах кхеттачу меттехь сайна хезна ду-кх суна. Зуькарера бевлла ара болуш берш, ша ара ваьлла-ваьлларг дона. Цуьнга салам луш, и мара а кхеташ, Дала къобалдойла, Дала къобалдойла бохуш цхьа Ӏадат ду-кх церан. Сайна хезна ду-кх суна иштта ара ваьлла волу цхьаъ. До цхьа хи чу гучуш, паста чу а даьккхина цхьа гуттар хьерабевлларш ву-кх царна юкъахь, сан забарина олуш дара тхуна юкъахь цхьа хи чу гучуш, паста чу баьккхинарш, уьш гуттар кхераме бу шуна царна юкъахь олий. Иштта и хи чу гучуш, паста чу баьккхина волу цхьаъ араваьлла. И ара волуш, цуьнга Дала къобалдойла аьлла цхьамма, цхьаъ цунна мара кхетча, цуьнга элира цо жоп луш: Хьажа вайна реза хилчахьана, тоьуш ду вайна. Вайна кхин цхьа хӀума ца оьшу бара цо. Иштта тхо массарна хезаш долуш. Иза цхьа инзаре хӀуманаш дуьйцу цара. Шаьш болчохь. И тужурка ма ю цунна имам Шамил заманахь деган йолуш санна. Ю и цхьа образ яц, васт дуй цунна. Цу хенахь ма ву и цхьа къанвелла вохка стаг санна. Дика актер хир вара хьуна цунах. ХӀинца волу Салахь, хӀинца муха ву хьагуш? Иштта Салахь ву иза 10 шо хьалха, 20 шо хьалха, и дуьххьара и вайна гинчу хенахь, телевизор чохь гойтуш гина ву-кх вайна и дуьххьара. И вайна дуьххьара гинчу хенахь, и хӀинца волу къанвелла стаг ву и Салахь, и буйна, и Ӏаса а лаьцна, и тужурка кетар дона, неца а бина дона, и кетар тӀе кхуссий, тӀе и куй туьллина дона, кхаккхах болу. Аьккхина Ӏан тӀехь, но и цхьа догӀар хуьлу цунна даима тӀехь. ТӀехула тӀе йоьхна, и хӀуманаш, и маьхьсеш, и. Ассаламу Ӏалайкум, Тумсо. Ахь цхьа а дина хӀума доцуш, шена вагӀа лиъ, Европе дӀавахана. юха цӀа ваха дага а деана, цӀа вахана волу муьлхха нохчо саг оьрсийн Ӏедало Украине тӀам тӀе дӀахьажаво бохург бакъ дуй те? Ва Ӏалайкум ассалам. Делахь, иштта хезна дац суна, иштта волу стага хьажо йиш йолуш ма ву, цхьацца бахьанаш царна, амма хӀокху Европе хьавеанера аьлла, цхьа билггал хьавеана волу стаг дӀахьажо бохуш иштта информаци яц суна соьга. Суна-м салахь Хож-Ахьмад-Хьаьжи Рамзане дешича хендар ву моьттура. Ну, иштта хьуна моттийта кепаш лелайо-кх Салахь-Хьаьжас. Салахь-Хьожа вуй. Получается, ты себе же противоречишь. Как не тебе или мне не знать, что любой, называющий себя христианином, находится в явном заблуждении, или этого достаточно знать то, что написано в Коране, а не учить их религию? В общем, по отношению к людям Писания у тебя более-менее правильное понимание, а вот в отношении к мусульманам чуть надо подкорректировать. Я даже понимаю, в чём дело. Возьми на заметку. В отношении к людям Писания у тебя знания непосредственно из Корана и Сунны. Во втором же случае твои знания ограничиваются на мнении разных мнений. Со кхетий хьо. ХӀокхунна волна мича ваха гӀерташ ву. Получается, ты противоречишь себе, бохуш, хӀума билгалдаккха дезар ду хьан, ца ду, мича а противоречишь. Хьуна и хьадис тхан вахьадиллира ас. Ахь и хьадис хьан вахьадиллинчул тӀаьхьа, ахь, получается, ты противоречишь, ахь дӀа ма ца доли, и аьллачул тӀаьхьа юха хьадаста деза ахь. Хьажал ду, ахь хӀокху меттехь хӀара элира, тӀаккха иза хӀокхунна дуьхьал догӀуш хила хьуна иза, вахьадилла деза иза. А боху, ты, получается, себе противоречишь, к тебе ли не знать, что любой, называющий себя христианином, находится в явном заблуждении. Ой, иза-м хьоьга Дала ма боху. Амма Дала и в заблуждении уьш боллушехь, церан жижигий, церан зударий хьанал бина вайна. Дала уьш нийсонан тӀехь бу аьлла ма ца бина уьш вайна хьанал, хетий хьо? Ахь и параллель хӀун дан ялош ю, бусалба нах царна ца хета. Дала Къуръан чохь уьш и церан ша йолу, и заблуждение шу ю дон, уьш хьан билгал а йогӀий. А уьш йоллушехь Дала хӀокхеран зударий, хӀокхеран жижиг шуна хьанал ду шуна аьлла, хьанал дина вайна. Дукха массо а керста нахана юкъера билгал баьхна, хӀорш а бу, уьш болу керста нах бу хӀорш а, амма хӀокхеран жижиг а ду шуна хьанал, хӀокхеран зударий бу шуна хьанал аьлла, иштта хьанал дина вайна. ТӀаккха Дала тӀе ца диллина вайна уьш кегабарий, оццу церан дин довзарий, Дала тӀе ца диллина вайна. ТӀаккха хӀинца бусулба нах ахьа эцча, хьо цаьрца уьш нисбан гӀерташ ву, Дала бусулба нахах лаьцна ца боху, хӀорш а бу хьуна уьш болу керста нах. Амма кхеран жижиг а, кхеран зударий хьанал бу ца боху вайга. Бусулба нах нийсонан тӀехь бу боху вайга Дала. И бусулба дин довза деза а боху вайга Дала. ТӀаккха хьоьга вай бохург хӀун ду? Стаго ша керста ву хьан аьллачул тӀаьхьа, ша христианин ву я иудей ву аьллачул тӀаьхьа, вайна иза христианин я иудей ву боху вай. Амма стаго ша хьоьга бусулба ву аьлли, вайна и бусулба ву цо и аьллачарна тоьуш ду вайна. Но юха и цо аьллачул тӀаьхьа и ши бусулба дин дугӀуш хӀума цуьнгара хьан гучудаьллий вайна? ТӀаккха тоам бац, тӀаккха цо хьан аьлла долу, шен маттаца цо дина долу тоьшалла, иза дӀадели цунна. ХӀунда аьлча цо хьан билггал хьагайтинарг ша бусулба ца хилар цо вайна хьагайтинчул тӀаьхьа. Масала, масал дон. Папа Римский стаг дӀа ара а волий, дӀакхайкхадо-кх со бусулба стаг ву олий. Вайна бусулба стаг хир ву и цо хьагайкхинчул тӀаьхьа. Амма юха цул тӀаьхьа кхидӀа шен дин леладан и дӀаволой, и цо ша бусулба ву аьлла дӀакхайкхадар дӀадолу. Хетий хьо? ХӀунда аьлча и бусулба ву аьлла цо хьакхайкхинчул тӀаьхьа Папа Римский волчу дӀавала а веза иза. Ша лелош долу шен дин, и дин, керста дита а деза цо, бусулба дин леладан волала а веза иза. Хетий хьо? Бехкамаш тӀебужу цунна, цо ша бусулба ву аьлла хьакхайкхинчул тӀаьхьа. Патриарх Кирилло, масала, ша бусулба ву аьлла хьакхайкхой, вайн бусулба стаг ву иза. Оцу минотехь цо и хьааьллачул тӀаьхьа вайн бусулба стаг ву и. Амма и хьакхайкхина, юха кхидӀа а шен дон, Храм Христа Спасителя чохь шен жӀараш лелаеш дон. И кхидӀа дӀа шен болх дӀабой цо. И цо хьакхайкхадара иза цхьа а чот ца йо вай тӀаккха цул тӀаьхьа, хӀунда аьлча вай я вайна эш боьттина цо олу вай, я и цхьа фейк яра олу вай, и йина дон, видео яра иза олу вай, тӀаккха дӀадолу и цунна бусулба хилар, кхетий? Иштта хӀума ду хьуна. Тумсо, сан гергара Шича виган 18-гӀа. ХӀа, 18 ма кхаьчча армехь, цул воккхах вега Пригожин Москва воьдучу хенахь, цу юкъахь виган вара армехь, амма хӀара жимах верг вуьгуш, кхоалгӀаниг вига гӀерташ хилла, шалхавина ву и шиъ. ТӀаккха церан нанас аьлла, ша вуьгуьйтур вац, тӀаккха витина и кхоалгӀаниг. Жима стаг машенахь аравала вуьтуш вац боху. Со вара цхьана хенахь армехь ваха волуш, 2014-чу, 15-чу шераш ду иза, сайна военный билет даккха Москва охране ваха цу хенахь по связям вуьгуш вара республикера. 500 эзар, 500 саг я ахча дала дезара. 70, 90 эзар. Со ала гӀертарг, маца сецар бу те уьш нехан доьзал тӀам тӀе хьежучуьра? ТӀом буьйцуш мел бу уьш совцур бац хьуна делахь. Буьйцуш тӀом мел бу цигахь, нах оьшур бу. Цара дӀа а хьийзор бу. Тумсо Катерина Марголисо нохчийн маршо поддерживать яр цо даггара деш хӀума хетий хьуна? Валлахь, суна йовза а ца евза, суна ца хаьа и мила ю. ХӀинца иштта мах хадабан, вай даггара лелаш ю я вон лелаш ю, Аллаху аӀлам. Цхьа тӀенисвелла со цунна Facebook чохь, цо цхьа язйочул посташ, амма и мила ю, и мичара яьлла, суна ца хаьа. Аренца Ӏаш волу 13 шо ду со. ХӀокху 13 шарахь цӀахь хилла вац со, цӀера нахиг зӀене ваьлча, и нах чӀогӀа дегнаш чӀагӀделла хета суна. ЦӀера нехан забарех ца кхета со, амма кхузахь кхидолу къаьмнашца ойла цхьаьна ца йогӀу сан. Сайчарна юкъахь нех хуьлу со, нехачарна юкъахь нех хуьлу со. Оцу хӀуманца сагатдан волавелча, ойланаш ву со. Иштта хӀума кхин гена ца далийта, цхьа пайдехь хьехар дуй хьан? Делахь дац сан луш хьуна. Диллина хьуна хьехар сан дац, оцу хӀуманна ойла ас ца йина. Цундела суна ца хаьа хьуна хьо ала деза. ГӀалгӀаша хӀинца орстхой, нохчий бу аьлла признать ма бина хаарий хьуна? ХӀан, суна ца хаьа хьуна. Цхьа повестка хир ю-кх цигахь дӀайоьдуш хьуна. Параллельно. Цхьа шайн тӀемаш беш цхьа нах ма хуьлий цигахь. ТӀе юха хӀуманна ахча ца доьхкий цара. Къонахий зама чохь чучу тухуш ма бара, Францера Бекхэм вуй, и стаг вуй, ваций бохуш. Боккха пал бара Францера Бекхэм буьйцург. Францера Бекхэм мила ву теша? Сабар де, ваша, ты от себя примеры приводишь, которые не относятся к сути. Опираясь на аяты из Корана, мы понимаем, что нам достаточно того, что они называют себя людьми Писания. А на что мы опираемся, когда ты говоришь, что в отношении мусульман говорить, что он мусульманин, недостаточно? Давай только без всех этих примеров. Конкретный вопрос, конкретный ответ. Масалш ма, и масалш далош ца хилча, тӀаккха-м и вопрос-ответ ма ца хуьлу цунах. Меллох долу ахь деш долу хаттар цхьана масалца гайта дезаш ма дуй. А нагахь санна хьоьга и масалца гайталуш дацахь, тӀаккха применить ца дало хьоьга, получается, хида. Цундела хьуна далийна долу масала, иза нийса масал ду хьуна, хьан кхетам бохош хила мега оцу масалш ду. Цундела хьуна уьш ца деза а мега, амма ша масалш нийса ду. Дала дан дезаш а ду уьш. Иштта далийна долу масал, масала, хьуна иза нийса ца хетахь, ахь цунна дуьхьал цхьа кхин масал дала дан мегар ду. Ажал иштта, иштта догӀу, иштта догӀу аьлла хета. А вуьшта шаьш масалш дала дан ца оьшу, ма даладий боху, иза нийса ма дац. мел ву дон, масалш царна гайта дийш ма ду, мел ву дон, Ӏилма дерг олуш долу хӀума цхьана масал царна гайта дийш ду. Должен быть пример, как образец. Так, Ахбах, ну, ты говоришь, что в отношении мусульман говоришь, что он мусульманин, недостаточно. Дера не говорю, мичахь боху ас. Мел ву и тоьуш ду ма боху ас. Мел ву цо ша ву алар тоьуш ду боху ас. Масал дала деш, ас хьуна Папа Римский валий, патриарх Кирилл валий ас хьуна. Оцу шиммо аьлча а тоьар дара вайн боху ду иза. Ас и шиъ валор бахьана хӀун ду? ТӀаккха цу шиммо аьлча иза а вайн тоьуш хилча, тӀаккха вайн вевзаш а воцуш волу цхьана рогӀера цхьана стаг вайга аьлча-м хӀета а мегаш ма дуй вайн тӀаккха. ХӀунда аьлча иза цунах лаьцна а информация яц вайгахь, хӀокхарах лаьцна информация ю вайшинна. И Папа Римский хилар, важа дон, патриарх Кирилл хилар информация ма юй вайгахь. Амма цо ша бусулба ву аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, вай и бусулба ву аьлла тӀелоцур ву-кх иза. Вайн бусулба стаг хир ву-кх и. И тоам хилар ду иза, хьуна гойтуш дерг. Амма кхидӀа ма цул тӀаьхьа дерг, эцу тӀаьхьа ма ца долу иза. Хьан дика ду вайшимма тӀелеци вайна хӀокху сахьтехь. Бусулба ву аьлла, къобалве вайшимма, вайшимма бусулба ваша хили цунах. Амма юха цул тӀаьхьа кхидӀа дехаш ма дуй вай. Ткъа цо хьоьга аьллачул тӀаьхьа, юха кхидӀа а шен керстал леладеш ву-кх и. ТӀаккха цо ша бусулба ву аьлла хьоьга цул хьалха аьлла хилар. Иза актуально хуьлу хьуна тӀаккха? ХӀетте, и ма дуй и хаттар. И нагахь санна цо и ала аьлла, оцу тӀехь иза чекхдаьллехь, я цул тӀаьхьа шен бусулба дин леладеш иза хьавогӀуш хилча, ма цхьа а хаттар дац цигахь. Амма и хьа аьлла, юха нийса цо аьлла долу хӀуманна бӀостанехьа хӀуманаш и леладо волавелча, тӀаккха ма вац и вайшинна бусулба. ХӀетте? Керист нахаца а нагахь санна, цаьрца хӀунда дац и иштта ахь бахахь, цаьрца дац, хӀунда аьлча хьуна ца девза церан дин. Хьуна хӀун хаьа цо ша христианин ву аьлла хьоьга хьа аьллачул тӀаьхьа, юха оцу христианство чуьра ша аравоккхуш хӀума цо дина ца дина хьуна мичара хаьа, хьуна церан дин девза? Нагахь санна Ӏамор ду-кх ахь алахь, вай хьоьга-м ца боху и Дала Ӏамаде. Вай дин Ӏамаде боху хьоьга Дала, хетий хьуна? И ю цигахь башхалла. Цундела царна даима иштта хир долуш ду иза. Цо ша христианин ву аьллачул тӀаьхьа вайн тоам хир болуш бу. Цо ша иудей ву аьллачул тӀаьхьа вайн тоам хир болуш бу. Цул тӀаьхьа цо хӀун дина, хӀун ца дина, вайна хуур дац. И ши дин чуьра араваьлла, ца ваьлла вайна хуур дац. И фасикъ ву ший дин чохь, я мубтадиъ ву и ший дин чохь, хуур дац вайна. Вайна иштта базовый, цхьа а царна юкъахь башхалла хир яц патриарх Кириллан юкъахьий, и волчу вогӀуш волу цхьа церан прихожанин вац, цхьа рогӀера вахархо. Царна юкъахь вайшинна гергахь цхьа а башхалла яц, и шиъ керист стаг ву вайшинна, шиъ христианин ву иза. И шиъ церан и динаца дон, церан ийман барамий вайшинна и дустий вайна хуур а дац, вайна оьшуш а дац иза. Амма вай дин чохь хӀокхахь бу вайшинна и кхетам. Кхузахь вай дин чуьра араваьлларг хаьа вайшинна, алсам Ӏилма дерг а го вайшинна, жахӀил мила ву а хаьа вайшинна, кхетий, хьанна тӀе хӀун хаттар дахьа деза, динах лаьцна хьаьнга хӀун хатта деза, имам мила ву, и шадолу хӀума хаьа вайшинна вай дин чохь. И хаа деза вайна, иза тӀедиллина ду вайна и хаар. Цундела и башхалла даима хир йолуш ю иза. Ткъа кхузахь вай дин чуьра стаг араваьлча, иза араваьллий, иза хаа дезаш ду вайна. Церан дин чуьра стаг араваьлла ца ваьлла, иза вайна хаа дезаш дац. Тумсо, у этого созыва российской платформы в ПАСЕ осталось две сессии в этом году. Со следующего года будет отдельная платформа для коренных и малочисленных народов России. Будешь выдвигаться? Ой, дӀакхайкхадина цара. Иштта хир ду аьлла. Юха тӀаьхьа иштта хила мега бохуш, иштта дуьйцуш дара иза. Амма и дӀакхайкхадина ца хиъна суна иза. Цара иштта и сазам цара бина аьлла ца хезна суна. Хорошо, тогда вот такой пример. Какой-то христианин принимает ислам. Ему можно будет кушать ихнее мясо? Чьё ихнее? Мясо христиан боху дуй хьа иза? Конечно, можно будет. Бусулба нахана церан жижиг хьанал хилча, ТӀаккха церан дин чуьра, бусалба дин чу веанчунна хьанал ца хуьлий? Я нийса ца кхийтий со хьан хаттарх? Салам алейкум, Тумсо, оцу Кутаеван тӀаьхье хьахьер нийса дуй те? Цунна тӀаьхьенна дине даьхча юьхьӀаьржо хӀунда ю и? Ӏадате даьхча, цо аьлларг цунна берашна а, берашна а дуьсуш ду. Масала, цунна кӀант реза ца хила йиш ма ю цо аьллачунна. Ва алейкум ассалам. Цунна тӀаьхье хьахьер нийса дуй те, вай цхьа вочу агӀор цунна тӀаьхье ца хьахийна. Вай аьллачунна хьо нийса кхеттехь, ахь аьлларг царна а хьан тӀаьхьенна тӀех догӀур долуш хӀума ду иза тхуна. Боху ду иза. Царна тӀехь ответственность ахь бохуш делахь, цара уьш декхарехь бу, царна тӀедужуш ду ахь дина долу къамелах жоп далар бохуш. Иштта маьӀнах хьо нагахь санна кхеттехь, вай и ала аьлла ца кхетта хьуна цунах иштта. Амма кхидӀа ахь кхузахь бохург, царна и дуьсуш ду ахь боху, дуьсуш ду де, дуьсуш бохург ду, царна дуьсу-кх иза. ХӀинца хӀокхо и олу, хӀара кхеран церан да ву, масала. ТӀаккха вай дас аьлла хуьлу-кх иза. Вай аьлла ца хуьлу иза динехь я нахана гергахь, вай жоп дала дезаш ца хуьлу оцу къамелах. Амма вайгахь дуьсу-кх иза, кхетий хьо, вай дас аьлла хуьлу-кх и. Иштта санна долу хӀума, и дас алара, ша олуш долу хӀума шен берашна ша дуьтуш дуй хаа деза бохург ду иза. ХӀинца нахана гергахь, сан дас, масала, цхьа ледарло сан дегара яьлча, нахана и сан да вуй хаьа. ХӀинца суна новкъа ду иза, суна хала ду и. Нахана гергахь сан дегара иштта хӀума даьлла хилар. ХӀинца и маьӀна ду цигахь. Цундела вай боху, цунна тӀаьхье цхьанна вочу агӀор вай хьахийна яц, вай мел вон а ду, ахь хьайн тӀаьхьенна дитинарг вон хӀума ду ахь, ду вай цуьнга бохург, вай цуьнга аьлларг. С учётом того, что он знает христианизм и он понимает, что они не истинные приверженцы Иисуса. А как хӀинца муха кхета веза цу хӀуманах бусулба стаг? ХӀинца истина ву вац хӀинца. Уьш маситта декъе бекъабелла бу уьш. Царна юкъахь православныйнаш бу, католикаш бу, протестанташ бу. И хӀора, и протестанташ, царна юкъахь шай-шай тобанаш ю, католикашна шай тобанаш ю, до, там, старообрядцаш бу, ну, дукха бу уьш. Там хӀора оцу тобана шаьш нийсонан тӀехь бу аьлла хета. ХӀинца, масала, ахь валийна волу стаг вуй, масала, хӀинца иза православный хилла хуьлуьйту вай шуна. Православный вара и, православный волчу хенахь шаьш нийсонан тӀехь ду, кхидӀа берш шаберш тиллар чохь бу аьлла, иштта кхетам болуш ма хиллий. Юха и дин чу веана, вай нийса долу дин чу, бусулба дин чу веана и. И бусулба дин чу веанчул тӀаьхьа цунна хиъна, и хӀинцалц цунна тиллар чохь бу аьлла хеташ хиларш, уьш иштта, уьшта тиллар чохь буй хаьара цунна, амма хӀара ша шен нийсонан тӀехь бу аьлла хетта хиларш, уьш а тиллар чохь буй хӀинца кхетта и. Цунна гергахь царна юкъахь цхьа а башхалла яц, уьш шаберш тиллар чохь бу. Царна юкъахь нийсонан тӀехь нах бан а бац. Амма шаберш христианаш бу аьлла билгалбаьхна а бу уьш. Иза мел ву, хӀинца цунна хиънарг хӀун ду? ХӀинцалц цунна нийса бац, уьш христианаш бац аьлла хетта болу нах буй цунна. ХӀинца хиъна-кх цунна шаберш бусулба стагана гергахь уьш христианаш хилар. Цунна хӀинца башхалла хир яц, я православныйчуьнгара, я вукхуьнгара, массаьргара. Церан долу жижиг, церан болу зударий хьанал хир бу-кх цунна. Оцу Казахстане транзит зоне Ӏаш хилла кӀант хӀун хилла? Иза Армени дӀавахара иза. Армени дика чу а витина, дӀанисвелла аьлла иштта хезира-кх вайна. Алла реза хила жоьпаш даларна, ахь бохучух со кхеташ ву, амма реза вац иштта хьежамца, Алла реза вайн массарна хуьлда. ХӀинца Кафыровн кӀант Ӏела вай агӀор сехьа ваьлча, цун дас лелийнарг тӀехдогӀу йиш хир ю цун. Йиш-м хир яц, амма тӀехдогӀаран ду цун дош даши даьллачу меттехь, кхетий, вай тӀехдогӀар ду цун. То есть йиш хир ю, яц, и дац цигахь дуьйцург. ТӀехдогӀу цун, и тухург хилар цу тӀехь шеко яц. ТӀаккха цун шена, и шен да иштта хилар, цун новкъа хир дуй цун? Кхетий, хир ду дера. Цхьа а шеко юй оцу тӀехь? Жоьпаллехь хир вац иза. Ден къиношах жоп дала дезар дац, ден зуламашах жоп дала дезар дац цунна. Амма шен да иштта хилар оцу стагана новкъа хир дуй, шен да дика хилар дезар дарий цунна? Дезар дара. ТӀаккха и ду кхузахь вай дуьйцург. Ахь цхьа хӀума дечу хенахь, хьан доьзал хилча, хьуна хаа деза, хьоьгара иштта йолу ледарло яьлча, Оцу хьан доьзалан и юьсий. Юха дон 10 хи дегара иза даьлла бохуш, даима оцу хӀуманна ойла церан езий. Юха цхьанхьа дош даши даьллачу меттехь царна иза тӀехтохар хилар. Нийса тохар дацахь, тохар ду-кх царна иза. Иза хаа деза, цундела хӀораммо ойла е еза. Ша олучунна, ша дечунна Дала лардойла вай. ГӀалаташах. ЮьхьӀаьржонах. Сегодня очень распространено явление, которое называют паническими атаками. Я хочу посмотреть на это через призму ислама. Всевышний Аллах ясно сказал в Коране, что мы обязательно будем испытаны страхом, потерей имущества, потерей плодов. Испытание — это часть жизни каждого человека. Ни один человек не живёт без испытаний. Но ислам учит нас фундаментальные вещи. Всё, что происходит с нами, происходит только по предопределению Аллаха. Ничто не может случиться с человеком, если это не было уже предписано ему. Передаётся смысл слов «если бы يعلم», передаётся смысл слов «если бы все люди собрались», что-то так, в основном, это поэтому мусульманин всегда смотрит на трудности как на испытания, и именно поэтому возникает вопрос, почему сегодня среди мусульман так широко распространяются разговоры о панических атаках? Почему человек, который знает о предопределении Аллаха, о таваккуле, о смысле испытаний, всё равно живёт в постоянном страхе? Безусловно, у человека могут быть слабости, может быть тревога, может быть тяжёлое состояние, но мусульманин лечит своё сердце тем, чем его лечили поколения до нас, укреплением имана, зикром, намазом, упованием на Аллаха и терпением. Потому что истинное спокойствие сердца приходит только тогда, когда человек по-настоящему убеждён: всё находится в руках Аллаха, и ничто не произойдёт с ним без его воли. Вопрос, что ты сам думаешь по этому поводу? Я понятия не имею, потому что я не знаю, что такое панические атаки. Точнее, суна хазам хезна суна, хӀун ю, амма кхоччуш оцу хӀуманах кхетта вац со, сайна и хилла яц суна иза, и аса таллам бина хӀума а дац иза, цундела соьга жоп далур дац оцу хаттарна. Суна ца хаьа и хӀун ю, и муха хуьлу ца хаьа суна иза, и хӀун бохург ду, стаг доцца дийцина, со дац оцу хаттарна дала жоп. Асланбек Ахмедхановх лаьцна хӀун дара? ХӀун ду цига, хӀун хаттар ду цунах лаьцна? Как человеку, у которого случаются панические атаки, скажу, Паническая атака — это не классический страх чего-то конкретного, а внутренний процесс организма, который происходит неосознанно. Ты не боишься чего-то конкретного, но тело испытывает чувства, которые возникают во время страха. Это не означает, что люди, у которых есть паническая атака, не применяют понимание Аллаха, не применяют поминание Аллаха для успокоения. Ну, хорошо. Валлаху аълам. Иштта хир ду-кх, суна ца девза иза. Иза цхьа минотан со цхьа чу воху шуна, хӀун ю иза, цхьа 5 минот хан еза суна. Так, со хьайо визна. Ца схеташ, дӀадуьйцу шуна. Иштта хуьлу: учащается сердцебиение, дыхание становится тяжёлым, повышается потоотделение, начинают трястись руки. Когда ты просто сидишь в своей комнате и там занимаешься своими делами и ни о чём плохом не думаешь. Дала маршалла дойла, боху, вон хӀума ду. На протяжении вроде 7 лет, как ты ведёшь свою работу, или, может, чуть больше или меньше, на тебя ведётся охота, тебя пытаются убить, и даже чуть не удалось. Можно сказать, что ты всегда живёшь в страхе. Если у тебя его нет, я хочу посмотреть, какие же проблемы у других. Нет, живёшь в страхе, боху, нийса дац, страх иза, короче, нохчийн маттахь аьлча кхерам, даима кхерам бу боху, иза опасность ма бу нохчийн маттахь, шина агӀор гочдало оцу кхерамо аьлла долу дош. Страх а ю иза, опасность ю иза. Кхузахь живёшь в опасности алар нийса ду, страхе алар нийса дац, ну, валлахӀи, не живу ни в каком страхе. Очень крепко сплю, настолько крепко, что молотком иногда приходится будить. Так что Страха никакого нет, алхьамдулиллахӀ. Опасность, да, всегда. Опасность и муха ю, доцахь фоновый. ГӀовгӀа ца хуьлу хьо къемат тӀе хьалаваьлча, масала. Хьалаваьлча, хьо къемат тӀехь воьдучу хенахь. ГӀовгӀа хуьлу цига. Даим цхьа гул хуьлу. Амма хьо и кема цкъа тӀема долуш, дӀадоладелча, оцу меттехь и гӀовгӀа хеза хьуна, юха цул тӀаьхьа 2 сахьтехь, 3 сахьтехь, некъ бечу хенахь, и гӀовгӀа шен фоновый йолу дела, дӀайолу хьуна иза. Тергал ца йо хьан и гӀовгӀа. Иштта хӀума ду и кхерам бу, даима хьо Ӏаш волуш, хьуна даим и кхерам хьуна тӀехь хилча, иза иштта фон хуьлу хьуна. Цхьа тергал ца до иза, хьайн дан дезаш долу хьайн декхарш кхочушдо ахь, ларвала везар, кхидолу хӀума дан, амма цхьа оцу хӀуман ойла еш, цунах кхуьйруш, цхьа иштта ца Ӏа хьо. Хьайн паргӀат Ӏа хьо, хьайн Далла тӀе болх биллина, хьайн доӀа хӀума деш, азкараш деш. Цундела и кхерам бохург опасность ю иза, дон страх, валлахӀи, яц цхьа а страх. Тумсо, хьайн аьтту бала оцу Кутаевс хьайх лаьцна аьлла долу хӀума билгал даккха, хӀунда аьлча суна гинарг, хезнарг цо хьох дика дерг олуш бен хезна дац, 6 шо хьалха хьох лаьцна хаттар дича дика оценка елара цо хьуна. Елара цу хенахь, хаьа суна мел, ахь хӀун ди цу хенахь, вон яцара тхо шина юкъа меттиг. Амма цо сох лаьцна долу хӀума, хӀинца хьуна цитаташ ялале, суна дагадогӀур дац, ас общих чертах олу хьуна, вуьшта хьуна цитаташ лаахь ас. ХӀокхахь, цхьана канал тӀе кхоьссина ду иза, цо мел дина хила долу къамел ас иза ла лехна, иза дӀа а кхуссур ду хьуна. Цуьнга ладогӀа мегар ду хьуна, вуьшта, цо дина долу къамел сайн дешнашца аьлча, ас ямартло йина, элира цо, со вохкавелла, элира цо, гергара нах бойур бу бохучу хенахь, гергара нах байийта проблема ца хетта суна. Суна, со воцург Хьасан вара цигахь вуьйцу, тхо шиъ вара со цигахь вуьйцуш. Амма ахча делча тхуна дӀасецара иза. И цо и къамел дечу хенахь, хӀинца а ву и, хӀинца а вац и шиъ вистхуьлуш бохуш къамел деш ву и. Цо и бохучу хенахь со дон, со видео ош йохуш, со болх беш ву, Хьасан цу хенахь чувоьллина ву. Турцехь. И чувоьллина волуш, Хьасан чувоьллина волуш деш а ду цо и къамел. Юха Хьасанах лаьцна, Хьасане да хьийгӀош, цуьнан йиша хьийгӀош, цо чӀогӀа дон инзаре дан догӀуш доцу долу къамел дира цо цу хенахь. ХӀара кари суна хӀара. ДӀакхо суна хӀара ссылка хьайн. Хьожур хьо. Сегодня наткнулся на его канал и был немножко удивлён от актива. Более 600 человек на прямом эфире. Ахмадханова хаттар. Так, тӀаккха. Типа, иштта хила безаш бац боху дуй хьан цунна? Был ли удивлён состоянием Кадырова при встрече с Путиным? Ага, удивлён не был. Был, ну, рассмешён, это было смешно. Ларда, вистхуьлуш вац иза. Иза кхин цхьа срок, он хан яккха еза. Мне тоже ссылку скинь. Вежарий, массарна а аса дӀа ца кхийса. И символическая сумма аьлла йолу канал юй. Иза ас цунна репост йина-кх ас иза, сайн канал тӀехь цунна, цу тӀера цхьа, и Кутаевах лаьцна цо йина йолу цхьа публикаци. Репост йина-кх ас, оцу чу а довлий, цу канал тӀе а довлий оцу символическая сумма аьлла йолу. Оцу тӀехь ю шуна цигахь цу Кутаевс мел дина долу къамел, цхьа дукха хӀума ду оцу тӀехь, оцу канал тӀехь. Цхьа хӀума лахдезаш хенахь обычно оцу чу а волий хьожуш со. Цу чохь дукха долу хӀума оцу чохь карадо. Депутат Госдумы Лапин вийсний аша, хӀинца чувеллера со? ХӀан, ца вийцина. Иштта актив хӀунда ю цуьнан? Нахана везаш, ца везаш, в общем, кто он? Мои знания о нём ограничиваются на конфликте с Кадыровым, когда он его отчитал. Яла. Иштта актив хӀунда ю цунна аьлча, суна ца хаьа, аса, со тӀехь хьожуш вац цунна. Суна и дуьххьара вовзар, цӀахь истори хилира-кх цуьнан, и хьа а валийна Кадыров цхьа чегӀа а веш. Эцу меттехь, эццехь нисделла ду суна и вовзар. Вовзар бохург, цхьа лично вовзар бохург дац, вуьшта впервые о нём услышал, увидел. Цундела кхин цул тӀаьхьа кхин башца. Цунна тӀехь хьаьжна а вац со. Валлаху аӀлам, я юьйцу эфираш Инстаграм чохь хир ю иштта, Инстаграм чохь цхьа шен цхьа контент еш хир ю-кх цо. Я эфирашкахь цхьа хаза хӀумаш олуш хила мега цо. Ца хаьа суна. У Кутаева, Закаева есть одна проблема. Они говорят постоянно, что вот-вот мы восстанем и так далее. Сейчас Рамзан умрёт, и все восстанут, как будто вся проблема в Рамзане. Люди это слушают, они дают ложные ожидания. Рамзан умрёт, восстанет олуш. Суна ца хезна цара бохург дича, ца хаьа суна цара иза аьлла, ца аьлла. Амма Заки Ахьмадс даима шен къамелехь вай, хӀинца вай цӀа доьрзуш ду шуна бохуш. Нахана и сатийсам бойма хаьа суна. Когда будет видео с Исламом Харихановым? Это совместное бохург дуй хьан иза? Дела Хариханов Ислам царна сан зӀе яц, тхойшиъ со лично вевзаш вац. Цундела цхьана видео хир ю аьлла, цхьа план йолуш хӀума дац. И цхьа даим видео шен бераш хьоьжуш верг вуьйцуш дуй-кх. Хир ву хьуна. Бераш хьоьжуш аьлча, бераш вина де ду, да, декъалдеш цхьа видео шу ву цо. Ты прерываешься местами, галйолуш хир ю хӀара. Телеграм, наггахь догӀу вай хӀума. Эфире кехат даийта мега, лапинс мега. Депутат ша ваьллачул тӀаьхьа кехат яздан мега цо. Тумсо, YouTube чохь маса канал ю хьан? Мухьаммади. Мухьаммади цхьа канал ю, сан ши канал ю YouTube чохь. Ас эфираш еш йолу лайв канале, видеош кхочуш йолу. Уьш основной канале. Мухьаммади цхьа канал ю. Тумсо, ай кафе кхоссар кхечу блогерш оцу режимах дуьхьал болу, ДагӀистанера, ГӀалгӀай махкара, кхечу Кавказера болу блогер дикачу агӀор тӀе хӀунда ца лоцу аьлла хета хьуна? Цу ахь динчунна чӀогӀа реза бац-кх уьш. Уьш аьлча, цхьаберш бу-кх уьш. Цхьаберш бу-кх реза боцуш. Ахь уьш цхьа шаберш бохуш санна, цхьа иштта яздина иза. Дера бац-кх. Дукха чӀогӀа дика, цунах кхаъ хилла мо хазахетта дукха бара-кх. Оцу Дагестанера и цхьа ши блогер, масала, и Черинский, и ваша цуьнца хуьлуш волу, вукхун фамилия дан йицъелла суна. Масала, оцу шиммо и хиллачу хенахь, и цхьа гӀовгӀа яьллачу хенахь, ва хен, ва хӀун ду, дика ду-кх цо динарг. Вайга дан, вай дича, но вай чӀогӀа реза хир дара, иштта хӀуманна бохуш, шай дийла уьш оцу шиммо яьккхина вай. Муьлхха волу лар тӀехь долу адамана хазахетар доцу, цхьа а халахета йиш йолуш хӀума ма дац иза. Цхьаберш бу-кх, цхьаболчарна чӀогӀа новкъа деара иза. Шайна динчу санна. Закаевна цкъа а такбир диний ахь? Дина олуш хезна суна, амма сайна хезна дац ахь и деш. И дина аьлла хьуна дина мичара хезна суна ца хаьа хьуна, хьоьга цхьамма аьллехь нагахь санна, харцдерг дийцина хьуна цара хьуна. Ас ца дина хьуна цкъа а Закаевна такфир. Амма Закаевна такфир деш хилларш буй, билггал, эладита а доцуш, сайна хезна Закаевна такфир деш хилларш, Закаев вен веза, цунах бина сацам бу, и сацам кхочушбан а беза бохуш, къамелаш дина болу нах тахана Закаевна уллехь бу. Пример ду аса. И къамел динарш Закаевна сий тӀе кхийдина, Закаевна цкъа а сий тӀе кхойкхина вац со. Я публично, я дон приватно. Ас критика йина Закаевна, амма цунна цхьа кхийда шу, ну, сий тӀе кхочуш долу хӀуманаш ду, уьш цкъа а дийцина вац со. Закаевна сий тӀе кхийдина болу нах бу-кх тахана Закаевна уллехь. Им ду цундела, вай цунна цкъа а такфир ца дина, цунах и бина хилла болу и цхьа сацам шариатский боху, цкъа а цу иза нийса бина аьлла хетта а дац, даима и дуьххьара вайна хезначу хенахь дуьйна дон, иза нийса дац бохуш, цу хенахь иза и дог-ойла хилла ю вай. Тумсо, нийса вайна, Эжиевна юкъа питана дан гӀерташ гири хьуна кадыровский дехкий. Было смешно, когда стрингиз там про честь и мужество комментов слышал. Вай нийсой, аживи витан дон цу юкъе со а ветташ дац. Церан цхьа гӀовшше, цхьа бовзар, цхьа пересеченеш, цхьа ду церан. Со вообще никаким боком ма вац цу юкъахь. Цхьа гиний шуна цара еш йолу видеош яц, цхьа голосовойш чукхуьйсуш. Цхьа ажиевсийн къамелий, я вукху, цхьа кхечара дина долу къамелий чукхуьйсуш, цхьа сарч чу доьхкух сан. Цхьа цу юкъа волу со сурт дац. Нийса тоже сказали, что всё нормально. Не, ас боху, пересеченеш боху, шим гӀовшше бевзаш бу хотя бы лично. Боху ду сан, царна юкъахь цхьа ду боху дац. Понятно, съём шадиг нормально ду. Амма цхьа цу агӀор цара аьлча хотя бы цхьа пересеченеш а догу, цхьа Туркойн чохь иштта цхьа хила мега бохуш, цхьа хӀуманаш, цхьа логика хила мегара церан оцу ойлан. Цхьа соьца ма яц вообще цхьанна меттехь, цхьа цӀа, вообще ажиевца пересечение хила яа ма яц. Цхьа зайтас гӀерташ гиний шуна цара? А, Тумсос, там, Закаев лаьцна аьлли, а хӀара цуьнца вуй, а важа эцна дуй, цхьа еха, цхьа зайтасе, цхьана агӀор тӀедала дан гӀерташ да. Шайн дагахь чӀогӀа цхьа хьекъале болх беш хир бу цара. Алаудиновс дина къамелан нохчийн зударий оьрсичуьнга маре бахийта мегар ду аьлла, цунах кхин хӀума ца элира цара, дера ца элира. Иштта дӀадисира иза. ХӀинца шеберш цаьрга бахийта кечлуш хир бу-кх цхьаберш. Я про то, что ты с Хасаном сделал. А, оцунах лаьцна нормально дара, вай элира дера. Аса бах, и цхьаберш, цхьаболчарна новкъа деара иза. Иза, и новкъа да, уггар хьалха и новкъа деанарш, и Янгулбаевар бара. ТӀаккха цара дуьххьара первичная информация яц, но и сурт хӀоттар, но иза вочу агӀор сурт хӀоттаеш, видео яьккхина, и хӀума дира цара, тӀаккха дукха нахана иштта тардела хила мега цхьа вочу агӀор. Амма юха цул тӀаьхьа вай жоп луш видео йина ма-дарра дийцинчул тӀаьхьа дукхах болчу нахана цунах кхетам хилира. А цхьаберш, цхьаболчарна чӀогӀа новкъа деанаш дӀадисира-кх и. И новкъа деанчарах вара-кх и Кутаев вара, хиллера-кх. Амма и хӀума гой шуна, хӀинца цхьаъ вац шуна, царах и новкъа деанарш буй, царах цхьаъ вац шуна, цул хьалха соьца дика а хилла, хӀинца ма шадерг дика дара тхойшинна оцу хӀуманна тӀе даллалц. И хӀума гина, хӀара-м вон стаг хилла ду, хӀокхо динарг чӀогӀа ирча хӀума ду, ас хӀокхунах лаьцна ойла хуьйцу аьлла, иштта цхьаъ вац шуна царах. Хетий шу, оцу хӀуманна шен цхьа предыстория ю-кх оцу милла долу хӀуманна. Хетий шу? ХӀинца и Кутаев, масала, цул хьалха, хӀинца оцу, цул хьалха дика ма вара Кутаев, хьуьйцу хьо цуьнца а эр ду хӀинца волчу. Вара. Амма оцу тӀехь гал ца даьлла сан Кутаевца. Кутаевца галдалар мичахь ду? Украинехь тӀом белира. Украинехь тӀом баьлла, Закаев цхьа вертолёт хоккхуш цхьа Украине воьдуш дагадогӀу шуна цхьа видео еш, цхьа хӀума дара-кх и, мила ву и. Жамбетов, цу хенахь Жамбетов, уьш цхьа царна вовшах кхийча, цхьа видео елира-кх. Оцу хенахь Кутаев шен вай кхета дезарг хӀун ду хьуна, цхьа конспирологический склад мышления йолуш стаг ма вуй. То есть хӀинца Кутаевн гергахь иштта долу хӀума хила йиш йолуш дац, тӀаьхьа лаьтташ, цхьа пачхьалкхаш, цхьа спецслужбаш, цхьа хӀума а доцуша хила йиш йолуш дац. Иштта мышление йолу, конспирологический мышление йолу нах буй, царна гергахь адамо ша цхьа инициатива а йина, цхьа дон жигара хила дон, цхьа хӀума дан йиш йолуш дац, Ӏедале ван йиш йолуш вац, цхьа нах тӀаьхьахӀотта йиш яц, хила йиш йолуш дац царна гергахь. И нагахь санна хилли, цу тӀехь лаьтташ дон, цхьа даккхий Ӏедалш, цхьа даккхий ахчанаш, цхьа хӀуманаш дон, цхьа иштта хета цунна. ТӀаккха цунна хӀун хӀу тарделла? Закаев цига вахана цхьа вертолёт, и цхьа сурт хӀоттийна цара, и цхьа пиар-акци йича, хӀокхунна ши конспиролог волуш дон, кхунна тарделла, хӀара хьахийдарехь Британера, Виндзорчу тӀе ставка а йина, цара дон ахча, Ми-6 дон, тӀаккха ЦРУ подключить йина, ФБР дон, уьш ша йолу, короче, и Запад тӀе а хӀоьттина Закаеван тӀе ставка йина, хӀинца, цу хенахь Россияна санкцеш ю тоьхна, хӀинца Россия йохош ю, йиснарг йоккха яйна шин кӀирнахь Россия дӀаер йолуш ю, бохуш, цхьа иштта настроенеш йолуш хан ма юй. ТӀаккха хӀинца Россия йохар ю, тӀаккха Закаевна тӀе йина ставка ю, Закаев чугӀур ву, иза Ӏедале вогӀур ву, тӀаккха эцу меттехь дона, хьалаэккха веза со дона, тӀаьхьа вистам бу со оцу дӀабоьдуш болу цӀерпошт тӀе дона, чукхоссавала кхиа веза со аьлла, эццехь и шен мача хуьйцу цо, переобуться до цо. ХӀинццалц Закаевна реза воцуш къамелаш ма диний цо. Они хотят на белом коне, у меня один заехать, бохуш, къамел дина ма ву и цо. Суна цхьа поддержка цо видео йоккхучу хенахь, Закаевна царна мел кхайкха воккху цо оцу видео чу. А эццахь шен переобуться а дой, а и переобуться динчул тӀаьхьа, как бы, шен закаевскую команду, как бы, волу иза, Закаевна тӀе луччу къамел дан волу иза. ТӀаккха эццехь суьйца мостагӀалла ло цо. Эццехь дуьххьара дӀадулло цунна иза интервьюшкахь къамелаш. Сан цӀе ца йоккху цо, амма и Закаевна дуьхьал берш, ну, и ша берш спецслужбашна тӀе болх беш буй. Вот выявились, как только, цхьа къамел доккху цо, оцу Курочкин аьлла дан моьтту суна, как только Закаев на натовском вертолёте, бохуш. Миска, ну, и ду цхьа вертолёт, ну, цхьа, да, уй, цхьа прокатный вертолёт ду. ХӀокхунах хӀинца шу ши конспиролог волу дера, тардел цунна иза, натовский вертолёт дел, цхьа военный дон, цхьа истребитель, цхьа иштта ду моьттина цунна иза. Когда Закаев на натовском вертолёте полетел в Украину, вот там они все выявились, бохуш. Иштта, и цо деш долу къамел хьанна лаьцна кхечу ма дуй вай. Я эццехь шен и со суьйца йолу, на догал я хьагӀ а лаьцна цо. Амма сан цӀе ца йоккхуш, иштта хьавеана иза. Юха и хӀума хилча, оцу хӀумах бахьана хилла. АхӀа, хӀинца дона, сайн мотт баста беза ас аьлла, цаьрца сан цӀе хӀума а йоккхуш, и къамел дира цо. ТӀаккха иштта уьш муьлхха верг цу хенахь, суна дуьхьал къамел динарг дона, аша хьаэцча, иштта карор ду-кх шуна, цхьа предыстория цига хилла. ХӀинца Янгулбаевара хьаийцича, Янгулбаевара эццехь эгӀана бу суьйца. Бац дера. Янгулбаевара эгӀара до шайн цхьа семейный чат церан нахала ял момент дагайогӀу шуна. Оцу шайн семейный чат чохь сан сий тӀе кхийча къамел ван динийра цара. Юха цул тӀаьхьа церан нана цара дӀалаьцний, иштта хӀума долу дера ас тергал ца динийра иза. ХӀинца хьахдан хан яц, ну, шен хан йогӀур ю оцу хӀуманна аьлла ас Ӏадитинера. ТӀаккха цу хенахь цхьаьна бара хӀинца нийсо юкъахь берш, и Ӏадат уьш цхьаъ бара цу хенахь. Цхьа Ӏадат яра и цу хенахь. Оцу нийсо юкъера Зеламха Зайни велара суьйца. Иштта и нисделларг, ну, дӀадерзадан лаьара. И ИбрахӀим хьуьйцани иштта Зайни ваьлла, вистхир вара дона, къинтӀера вахча хӀума дийр дара дӀа са аьлла. Ас мегар ду, сайн контакт дӀаелира. Юха и ИбрахӀим суьйца Зайни а ваьлла, со иштта къинтӀера валахьара, тхайна юкъахь дина къамел дара иза. Цигахь хьуна тӀехуттуш а динера оха къамел дона, амма цара и юкъера дӀа а даьккхина, иштта хьох лаьцна цхьа вон цига аьлларг дона, нахала даьккхина цара, иза вон аьлла шаьш дона, тӀе а лоцу иштта къинтӀера валахьара аьлла. Ас проблема яц суна, оцу къамелан къинтӀера вала хала дац, амма и къамел зорбане даьлла, цундела и дӀадерзадеш долу къамел зорбане доккхуш де элира ас цуьнга. ХӀинца ахь соьга телефон тхуна лично хьо вистхиларх, нахана гергахь аша цигахь дина долу къамел дуьсур ду, а хӀара вайшинна юкъахь хир ду. Цундела дан ма-деззара, хаза зорбане а доккхуш иштта аудио еш хьуна де элира. Цо вайшиммо иштта хьуьйцани, хьан канал тӀехь цхьаьна иштта интервью еш санна, дан мегар дуй иза аьлча, мегар дац, иштта дан мегар дац, ахьа и аудио е вистхила, я видео е, я аудио е, юха цул тӀаьхьа канал тӀехь интервью тӀаьхьа дуьйцур ду вай элира. Мегар ду аьлла, оцу тӀехь дӀасадевлира, амма цо и аудио ца йира. Цо юха цул тӀаьхьа цхьа видео яьккхира, Тумсо наш брат, цхьа ван аьлла бохуш, амма шаьш дина хила долу дона, и сий тӀе кхийча долу къамел дона, иза дерзана ма-деззара дӀа ца дерзадира. Эццехь тӀаккха ас цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахӀоттира. Ас хӀума зорбане доккхуш къамел ца дира, хӀунда аьлча юха а дона церан нана церан карахь яра, цхьа а вон хӀума ца олуш, амма цаьрца йолу сайн зӀе шайн хӀума дӀахадира. ТӀаккха царна гуш дара иза дона, со шайца хийра ваьллий. Юха цул тӀаьхьа Соьца, ну, цхьана хӀуманна тӀе гӀолла зӀене вала гӀоьртира иза, ну, дага ца догӀу суна, стенна тӀе гӀолла дара, ну, ас. Иза как раз хӀорш тӀебогӀучу, ну, операци еш вала ду дера, оцу тӀе гӀолла ду-кх. Видимо, хӀара, ну, Башир цуьнан зӀене ваьлли, цхьа хӀума долуш, хӀара соьца цхьа зӀене вала гӀерташ, цхьа хӀуманаш леладира, ас вукхунга элира, уьш юкъе соьга хаьттина озабина бац, цундела суна цхьа зӀенаш ца еза, эццехь шен, ну, дукха чӀогӀа новкъа деана дуй. Дегабаамина хилла цо. Доцца дийцича, и цу тӀера дуьйна хьадогӀуш ду и бохург ду сан. Эццехь галдаьлла ду и церан, и семейный, и чат нахала яьллачул тӀаьхьа. Оцу тӀера и херо а яьлла, оцу и галдаьлла иза. ТӀаккха хӀокху хӀара, йо, цул тӀаьхьа цара и сох Хьасанах лаьцна и видео яьккхира, и тхуна тӀе и харцо кхоллар. Иза следствие ю. То есть оцу тӀехь хилла дац иза. Бохург, юха а олу ас, ну, может, иза нийса аьлла хир дац иза, ну, нохчийн маттахь, ну, цхьа хӀума нийса дӀакхачийта ма ца хаьа суна, оьрсийн маттахь санна. Причина не эта ситуация, видишь, то есть не так, что у нас всё хорошо, тхуна юкъахь гергарло а ду, дика ойла а ю, сох лаьцна. ТӀаккха хӀара хӀума ас дийцича, о, хӀара хӀума динехь, тӀаккха хӀара боьха стаг хилла, цундела хӀокхунах лаьцна ойла хуьйцур ю вай, иштта дац иза. Цул хьалха ойла хийцаелла. ХӀара как следствие, ну, юха цул тӀаьхьа, как удобный повод, чтобы атаковать. Ну, царна гергахь ю моьттина-кх царна удобный повод. По идее, я меа царис. А так, в итоге шайна хилира царна, но цундела хӀинца мичахь бу уьш. Эц тӀера дола ма доьгӀира церан, ша дерг дон. Шай беш болх болу, шай цхьа подписчик, шай хьабохуш ма бара уьш. Шай эфир ма еш, хӀора дийнахь. ХӀинца мичахь бу уьш. Оцу тӀера доьгӀира церан. Просчитались, ребята. Велла аьлла инфо юкъ яьлча хенахь, цхьа кӀезиг хан яьлча, сан накъосто видео гайтара суна. Буьйсанна хьо вара цхьа мусор дӀакхосса воьдуш. И машен чуьра араваьлла, цхьа ши накъосто покушение йира хьуна. И видео гича, суна боккъал йи моьттура иза. Потом элира цо постановка ю аьлла, цу хенахь Янгулбаевца болх беш вара иза. И все эти переписки он мне показывал, просто решил поделиться, озвучивать. И озвучивать ца оьшу аьлла, цо дуьххьара яздан ма дий. Аша юха къамел хӀун ю шайн сообщение дӀайолуш и язйича. Шайга дӀаешна ваьлча, тӀаьхьа бетта, и ма ца кхочу со цунна. ХӀинца-м дӀаешна вели со. Ну да, а вуьйцуш волу верг цаьрца болх беш хилла хир ву. Я вукхо видео цаьрга тесна хир ю, дон, цундела гина хир ю-кх царна. Ну, главное, цаьрга йолу видео, хӀун видео яра, ас вукхарна, уьш Ӏехош царна дӀатесна йолу видео, иза бен яцара цаьрга. А важа ша исходникаш, ну, дублиш, неудачный дублиш, ша ерш вайга яра, уьш цхьаьнгге тесна яц. Цхьа ролик бен цаьргахь яцара, ну. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Тумсо, кхин цхьа хӀума ма ду оцу Кутаев шена дуьхьал даьккхина. Оцу генералаца ахь къамел дича, оцу генералаца къамелаш дан вообще вайн товш дац, вай бахьцец тӀом бан беза ма элира цо. ТӀаккха оцу Плющенкос шега хаьттича, ванах, царна муха тарло Ходорковскийс царна аьлча, цига элира цо тӀом. Аса Кавказе автоматаца вогӀуш, пулемётаца дуьхьал а ваьлла, тӀом бан бу цунна. Ну, тӀом беш чолгӀа гӀолехь дац, хаза культурно Ӏахайна къамел дича. Бахара цо цига. Бахара. Цо, и Ходорковскийца, и цу чохь цхьаьна вагӀар, и цуьнца болх бар иза ма ду инзаре, цо хӀинца дина хилла долуш долу къамелан дуьхьал догӀуш хӀума. Оцу Ходорковскийна мел чӀогӀа реза воцуш хӀуманаш дийцина цо. ХӀинца цхьаьна вахуш боху. Аса-м, со-м кхечу ву, иза ма-дарра дийцича, хӀинцалц цо дина хилла долуш долу къамел дац нийса. Хьаьнца милахь волу мостагӀчуьнца ваха хууш, цкъа цуьнца тӀом беш, йо цул тӀаьхьа цуьнца ваха хууш барт беш, барт бинчул тӀаьхьа гергарло нислуш иштта дан ма дуй иза. ХӀинццалц хьо дина хила долуш долу къамел дац, ма-дарра дийцича, нийса. Амма хӀара нийса дина ца хиллера ас, тхуна меттехь галваьлла хиллера со алан меттана. Цхьа хӀума ца хилча, иза цу хенахь дина долу къамел а нийса дара, хӀинца ас лелош дерг а нийса дара бохург. Иза ма ду цхьа гуттар тамашийна. Ткъа оцу Шамановца дерг, иза ма кхин цхьа забаре хӀума ма дуй иза. ХӀунда аьлча, цхьа бакъволу цунах теша а тешна, бакъволу соьга Шамановс яздина долуш санна и кехат. Цхьа на серьёзных щах вахийна иза комментировать дар. СубхьаналлахӀ, иза ма ду дона цхьа тамашийна хӀума. Аз юха совсем аз серьёзный доцийла хаийна, сдать ма дина цо назад, аз серьёзный къамел хиллехьара, дальше къовсуш долуш ма вара иза, аз серьёзный къовсуш дагахь вара аз. ТӀаккха юха юьхьӀаьржа хӀоьттина аьлча нийса хир дац, юьхьӀаьржа ца хӀоьттинера аз, цхьа хӀума ца хилча санна, дӀадитарах цо ас. Дитар. Юха кхуза гойн цхьа дукха нах бойла, воккха саг вуй, кхин вуй, хӀун али, ма али. Ванах цхьа сихка яьлла йолу гӀалат, цу до это шигара гӀалатош ма ялайтири, хӀунца, цхьа кӀирха ма ю цо гӀалатонаш ялайча хьадохуш. ХӀумма а ца олуш, Ӏе ма Ӏийри хьо цунна, Москвара бусурба нах ша шок тоьхча, хьалагӀовттуш болуш бу, Россия захватить йолуш ю, олуш, цӀа къамел даш, юха нийса цуьнан дуьхьал къамел даш, ша цхьанна метте власть захватить гӀерташ бац, ша хӀумма дан гӀерташ бац, тхо защищаться дан гӀерташ бу. Уьш откатить дан ховш ма вуй иза шен лайча. Юха откатить а даш, юха вукху агӀор дезош, вукху агӀор дезош, хьавохуш вара иза. ХӀунда ер гӀалато шийга тӀаьхьа даьлча кхуза гӀалато боху хӀун ду? Ну, на самом деле, даже нийса къамел а ма дарий, делахь а кхуза гӀалато ду. Цо нах байар оправдать бина аьлла. Иза ду-кх цара цунна дуьхьал тоьхча. Цига ши кечча а велла. Хаза специально иза оправдать дан ца дан. Ойла а йина ваха ма вуй иза, цхьа случайно, цхьа в запальчивости дина къамел ма дац, цо дикка ойла а йина. Цига воьдучу хенахь, ванах, ярро откатить даг ду ас, но кхидаьлча гӀог вац ша аьлла. Иштта ойла а йина вахана хила везаш ма варий иза. Но цо откатить дина а ца Ӏаш. Нийса дуьхьал от самого консервативного общества ву ша аьлла до этого. Ва нийса дуьхьал къамел ма ду цо, уьш извращенцаш бац. Уьш шена извращенцаш ца хета. Хьуна муха ца хета уьш извращенцаш? Цара шайна а хета шаьш извращенцаш. Цара шаьш а боху шаьш, нахах тера бац шаьш, лартӀе бац. ТӀаккха юха уьш осуждать ца бо, шаьш осуждать ца бо. Шена цара шайн да-нана, шайн гергара нах цара юьхьӀаьржа хӀиттабо аьлла ца хета. Ша долу къамел тӀера юхавелира. Ва оццул чӀогӀа юхавала, совсем цхьа балабол ма хуьлий, а балабол ца хила гӀерташ, юха ца волуш, хӀуманаш ма лелийний цо кхечахь шен ца ловче, юха муха ца вала веза а хаьа цунна, муха наполовину юха вала веза а хаьа цунна. Шадерг шена ховшшехь, кхуза нийса дуьхьал къамел дича, цхьа толам хирг бу метташ. Мича хирг бу цунах толам? Царна герга всё равно цара хьалха динарг цунна даггара дина ду, а хӀунда лицемерие шу ма бахи цара, кхунах тешна ма бац уьш. Так наоборот, цхьа слегка, делахь уьш байар ша осуждать до, но кхидӀа дага уьш извращенцаш бац аш бохахь а, царна шайна а шаьш извращенцаш хета. Цара шайн семья осуждать йо, и вообще суна уьш бовза а ца лаьцна, я царна цхьа а дика ву ца дезаш шена. Аьлла, иштта оцу тӀе сацам бинехь. Ну нет, а пасе оццул чӀогӀа езачух тера ду-кх цунна, а пасе, наоборот, достойно цига дӀаваханехь, шен велла дӀаваллалц. Достойно дӀаваханарг хирг ма вара яра цигара. ХӀунца достойно дӀаваханарг ма вац яра хӀунца. ХӀунца цхьа чам боцуш ма ваха. Я хӀума осудить дича, ахьа ас хӀунда дина баха? Я хьоьгара цхьа доказательстваш йоьхуш бу-кх я цхьа нах хӀунца? О, хьалха цо хьоьгара хӀун элира? Ва хӀумма а ца аьллехь а, Ер ша ма ду осудить дан дезаш хӀума. ХӀунда аьлча ер осудить ца дича, тӀаккха вукху ханна а дӀа мегаш хир ду-кх иштта къамел дан тӀаккха. Со велахь. Карара яьллачул тӀаьхьа кхин связе хьаьжний уьш, хьо хӀинцера воккхуш, я про Янгулбаева. Карара яьллачул тӀаьхьа иза милох карара ялар ду, Ӏа дуьйцу. Юха цара и сох лаьцна видео йинчул тӀаьхьа боху дуй хьан иза? Цул тӀаьхьа дукха чӀогӀа гена ма даьллий и гӀуллакх. Цул тӀаьхьа кхин соьца зӀене бовла а ца гӀиртина уьш. Я зӀене бовла гӀерта оьшуш дац, но шаьш болчу хьайна схьатӀе мегар ду. Цара цу хенахь, ас шайга аьллачу хенахь, цара и церан семейный чат наха а лелла, цу сох лаьцна дина хила долу къамелаш зорбане даьллачул тӀаьхьа, ас ма-аллара дона цара, аудио хӀума а яьккхина, иштта хӀара къамел дар нисделла тхайна юкъахь. И цу хенахь а дона доккха девлира тхо оцу къамелан, иза зорбане дала дезаш а дацара иза, но иза тахана зорбане далар бахьана долуш йоккхуш ю хӀара аудио а дона. Тхуна къинтӀера довла дӀа схьа аьлла, бист хиллехьара, уггар хьалхара дерг дона, иза хила ма-деза а хир дара иза. Иза ду бакъволу доккха валар ду, и къинтӀера ваккхар ду иза, но. ШолгӀа делахь, шай соьца йолу юкъаметтиг, нахана хьалха йолу шай юьхь йисина хир яра церан. Цара оццул шайгара харцо яьллашехь, кхидӀа а дона, мостагӀалла лаьцна, хьагӀ лаьцна дона, дегабаам бина, иза догӀий дона, дӀа а баьхьна, йо, эцу шай цхьа шайна тарделлачу хенахь дона, цхьа аьтту баьлла шай, хӀокхунна цхьа атака яьлла, шайна тарделлачу хенахь и атака а йина, в итоге и атака шайна мерах а яьлла дона, тахана мичахь бу ца хууш санна хьийзаш бу-кх. Я говорю про отношение народа к этому, а не своё, аьлча, когда ведущий включил фрагмент видео, велхал момент ма яра иза. Цо мо бара цуьнга, плюшевик не. Я могу, хӀунда аьлла, Глаша, аьлча, не, не, не надо, бара цо. Шен дешнаш шена ма гайта бара. Дела, чӀогӀа бакъдерг дийча. Цхьа уничтожить вира цара иза, хӀаллаквира цара иза, цу эфире, валлахӀи. Было прям больно это смотреть. Цо даже цхьа ши буква харц аьлла аьлла, нийса назвать йира ша аса аьлча, нет олуш хезира со, цхьа жёстко, цхьа осудить деш ву, цхьа букваш переставить дара даже. ГӀалато яра-кх цуьнга цара хьадийцарехь. И хӀун элпаш дара, уьш дага ца догӀу суна. Цо ЛБГТ элира. Ши буква переставить дина аьлла. Реза йоцу вукхо нет аьлла цхьа къамел деш йоцуш, Ӏаш хилла йолу ши буква переставить дича, цхьа ладелира-кх цуьнга. Ле-ле. Названиех лаьцна а ма дуй цхьа чӀогӀа интересно хӀума. Цара шайн название хийца ма хийциний цхьа, масс шо хьалха аьлла ца хаьа суна, цхьа кхо-диъ шо хир ду-кх цара. Хийцина бохург хӀун ду, оцу диъ элпан тӀе кхин шиъ тоьхна цара, кхоъ тоьхна, элпа а тоьхна. Юха уьш тӀетоьхначул тӀаьхьа кхин кхоъ тоьхна моьттуш ву со. Юха тӀе плюс ма тоьхна цара цига. А последний плюс дуй, оцо вообще цецвоккху хьо. ХӀунда аьлча всё, что можно перечислить, цара перечислить йина яьлла, и дальше уже или то ли педофил, то ли некрофил, цхьа уже ты мучаешься в догадках, цара мила вуьйцу, или, то есть, любой кхиваг, любой, что у тебя хватает фантазии, шайца боху цара, короче. ТӀаккха, то есть, шаьш хьабоху, шаьш извращенцы. ХӀун дуй? Уьш кхетта и элпаш шайна тоьар доций цигахь дукха дахлур дуй. Цундела кхин элпаш ца детто, и плюс тухур ду вай цига аьлла, иштта севцна уьш. Пхи элп ду-кх цигахь. Пхи элп и юха цул тӀаьхьа, хӀинца пал бу, ялхий, ворхӀий, дӀагӀур ду хӀара. Плюс тоха деза вай аьлла. А пхиъ хила ца Ӏан цига. Цара волис юха укоротить деш ловзош хила мега. Суна дехох ялх точно дайна моьттуш ву со, Q, R. ТӀаккха ворхӀ R ца гина суна, и Q тӀехь обычно и пхиъ хуьлу цигахь. Q, юха цул тӀаьхьа плюс. Суна R а гина. Церан фантазеш дальше дӀайоьлхуш ю. Бакъдерг церан смысл яр дагам ца доху суна, но гам гина суна иза. Но факт то, что дальше хьан уже фантази ца тоьахь, я любой кхин вариант мега боху ма ду, а плюс конкретно обозначить еш ма вац. Плюс. Теперь слышно, перезашёл бы. Ага. ЧӀогӀа юкъера юьйлуш яра. Асланбекас дуьйцург вообще хезаш дацара. Хезаш дацара аьлча, юкъера юьйлуш вара. Кстати, не обсудили племянника Кадырова из Сербии. Это что за прикол был в течение дня переиграть? Иза хӀун дарий? Оха цхьа группа ю тхан, цхьа жима пхи-ялх стаг чохь волуш, оцу чохь дийцаре а дина. Кхо тӀекхиънарг хӀун ду? Цара и лучу хенахь шайн пачхьалкхан интересашна, в интересах страны аьлла, иштта мотиваци йолуш яла ма ю цара и гражданство. ТӀаккха юха дӀайоккхучу хенахь угроза безопасности аьлла, иштта дӀаяьккхина цара иза. Мы пришли к выводу, на тот момент было в интересах Сербии создать угрозу своей безопасности. Цундела они дали гражданство племяннику Кадырова и тем самым создали угрозу своей безопасности, потому что создание угрозы безопасности было в интересах страны. А потом эта ситуация изменилась, интерес хийцаелла, тӀаккха цуьнгара дӀаяьккхина цара иза. Иштта кхетам хилира тхан оцу хӀуманах. Шуна хӀун аьлла? Дела, дика дерг хӀун ду хаьий шуна? Муха а делахь, Серби пророссийский ялахь цхьа, шен цхьа дегабаамаш болуш. ХӀокху агӀор йолу пачхьалкхашна, Европан, Американ иштта ялахь а. Амма и цхьа нехан дог-ойла, СМИ-гахь болу ницкъ дон, иза цхьа Оьрсийчохь санна дац церан. Бакъволу а дон, цхьа хӀума СМИ-хуло, хӀума хийца, протесташхуло дон, хӀуъа, шайн Ӏедал юхатуха а дон, аьттонаш бу церан. Иза гой шуна, пачхьалкхо гражданство а елла, иза муьлхха йолу постсоветский цхьа пачхьалкх хьаийцийша, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Россия. И цара цхьаьна в интересах государства Кадырове цхьана гергарчу стагана гражданство а елла, юха цул тӀаьхьа цхьана СМИ-с и яздинера аьлла, цара и дӀайоккхур ю аьлла, иштта сценарий дон, дага а йогӀур яц-кх. Киргизстан йоцу, Киргизстане бакъдийча. Цара, цхьа жимма шаьш реза ма ца хилла арабовлий. И шайн Ӏедал хуьйцу. Цхьа 10 000 мел кӀезга хийцина цара. КхидӀа йолу иза пачхьалкхашкахь цкъа хир долуш хӀума дац иза. Пачхьалкхо цхьаьна елла, ну, чекхдаьлла-кх и. Я яздина йолу СМИ дукха язъеш, бале йолуш хилахь дон, и СМИ чу юлур ю. СМИ дӀайоккхур ю, цунна хьалаваьлла чу вур ю. Кхузахь и елла а яьлла дон. Цара и публикаци йина аьлла, оцу тӀехула шайн кхерабелла дон, дукха сиха дӀаяьхна цара цунна елла йолу гражданство. Иза дика ду. Хороший сигнал. Ну, со хӀара гиний хьуна аьлла, хьакхоьссина хӀара Чингиз Ахмадовс чукхоьссина йора. Сой. Так, хӀун боху хӀокхо? Хабар дийла. Ша видео йора, йоьдуш эфир йолуш ца хьажало. Интересный парадокс. Работа на спецслужбы в собственной стране является великим грехом, вплоть до такфира. Но, по мнению Абдурахманова, служить в спецслужбах самой атеистической страны — это хорошо и даже отлично, боху. Что скажете, Мустафинов, где же такфир? Мы ждём. Так, со хӀун къамел ду те хӀинца хӀокху чукхоьссинарг? Суна гина яц хӀара, со уьш йоьдуш чат йолуш, со цуьнга ца хьажало. Цундела суна ца хаьа хьуна цара кху чу хӀун кхоьссина. Дика хьалха дара иза, хьан я Хьасанан чат чохь цхьаммо хьахийра, хӀинца билггал дага ца догӀу суна, Серби я Румыни гражданство эцало масийтта евро ДӀаделча иштта эцна-м яцара те и гражданство. Иза ахча аьлчи, ну, ахча цхьаболчу нахана ахча ло юкъа цара кехаташ кечдо, оцу румынский цхьа орамаш бара, цхьа денан, ненан, нен денан, румын вара олий, дон цхьа иштта хӀума дой, гражданствош йора. Амма иза дукха яхна гражданствош дӀа а яхна, шайца талламин. Сербия иштта йоккхуш суна. Иза доккха дира шай. Ахча делла хир ду, ахча делла хир ду, уьш цхьа политический цхьа контакташ ду хӀума задействовать дина. Хала яьккхина гражданство хила хир ю иза. И адам кепара дӀаяьккха. Самый атеистический, он говорит, самый атеистический. Самый атеистический, вообще, вас, да? Кто такой? Я тебя не верю. Так, последний раз, по-настоящему физический голод ощутить эмоции надо должен. Да, физический голод. Моба, вуьшта мацам, мархи баттахь мацам лойо. Цхьа чӀогӀа мацвелла. ЯӀом ца юуш, дика хан яла, тӀе а ветталуш яӀом йиъна. Бая? И ца хаьа суна. Иштта чӀогӀа мацвелла. Мацвелла со тӀаьхьара дага ца догӀу суна. Вуьшта стандартно мацваларца мархи баттахь хилла. Мара долуш иштта чӀогӀа мацло хьуна. Не, чӀогӀа хӀун боху, цхьа чӀогӀа мац ца ло. Ну, мац ма лой хьо. Мац ца луш а нисло бакъ дича, наггахь мара достуш, меца ца хуьлуш, иштта хуьлура. Амма дукха йолчу хенахь мацло хьо. Амма цхьа чӀогӀа мацвалар дац иза, цхьа стандартно мацвалар ду. Ну вот, мархи баттахь мацвалар что-то приближенное ду, но всё равно баш иштта мац ца ло. Амма цхьа обычные дни адам мац ца ло-кх, хотя, по идее, еда нужна, чтобы голод утолять, а люди едят просто от скуки в большинстве случаев. Странно, да? Не, не, суна ца хаьа, от скуки едят. Цхьа перекус еш хила мега, от скуки вуьшта яӀом. Аса мацвелча ю яӀом. От скуки ца ю. От скуки, ну, чай молу ас. Цхьа перекус ян мега, банан кхалла мега. Дачка дийрас одну банану. О, дика хила. Баккха, сагатдочу хенахь. А вуьшта яӀом мацвелча ю. Ну, и мацвалар цхьа, инзаре цхьа чӀогӀа мацвалар дац, иза стандартно дийнахь цхьа. Ой, иза. Гайно беш болу кхайкхам бац, хьая, со мацделла гай. Мегар ду иза дӀалон олий цхьа иштта. Короче, в обычном режиме хуьлуш дерг ду-кх. Ну, а в панические атаки ты не веришь, как и в депрессию, или ты реально не знаешь, что это? Не, реально не знаю. То есть не знаю боху ду, дуьххьара хезаш ду боху дац иза. И хӀун ю панический атака, хӀун ю ца баа ас. Ну, в целом, в общих чертах кхийча ву со. Амма ас бохург цхьа сайна цӀа хилла дац суна иза. То есть нет, никак депрессия санна дац иза. Ну, депрессия это цигахь сайн цхьа история ю, я теория ю сан. А кхузахь суна сайна и хилла дац, цхьа уллехь бевзаш болчу нахана и хилла ца бевза суна, цхьа гергарчу нахана юкъахь. То есть соприкосновение ца хилла сан цуьнца. Цундела и сайна ца девза баа ас. А цхьа таллам беш, цунна тӀекхийа гӀерташ ца лелла со. Цундела хӀинца цо цхьа еха статья яздинера цо, дина агӀор иза дуьйцуш, цунна дуьхьал ала цхьа а комментарий яцара сан оцу хӀуманна. Ца хууш долу хӀума. Цхьа воьдуш лаьттача цунах дог кхолла езаш хьал нисло, а иштта хӀума ца деза суна. Я сайна довза деза суна иза. И довзар муха хуьлуш, я хьайна хуьлу хьуна иза, я хьуна цхьа гергарчу нахана юкъахь, хьуна бевзачарна, безачарна юкъахь иза хилла хилча, тӀаккха девза хьуна иза, я цхьацца бахьанашца а и хӀума теллина хилча, тӀаккха девза хьуна иза. А хӀара ас цхьана а агӀор суна девзина хӀума дац иза. И панический атакаш дерг. Цундела суна ца хаьа иза хӀун ду. Пару лет назад перед каким-то митингом ты говорил, что, к сожалению, там будет очень мало людей. Типа жалкое зрелище будет, так как мы не захотим, чтобы нас там видели с некоторыми людьми, и мало кто придёт. А в итоге туда пришло 1000 людей по свидетельствам. Все постили об этом, НИСО и так далее, но ты не запостил даже. Почему? Разве тебя не радует, когда нас, чеченцев, собирается вместе на важные даты? Дела, и хӀун митинг хилла теша дона, вай эзаршкахь долуш, ас цигахь нах, цига нах богӀур бац аьлла, цига эзаршкахь нах баьхкина. И хӀун митинг яра эр дара? Ас хӀинца запостить йо и митинг. Дагахь суна иза. Цхьа буьйсанна, когда засыпаешь. Цхьа буьйсанна, когда засыпаешь, как будто попадаешь, как будто падаешь, хӀума хуьлий самаволуш. ХӀума хуьлий самаволуш хилла хьуна. Хьал хуьлура-кх суна, дукха хан ю иштта хилла. Вот такой же прикол мозг проворачивает, пугает тебя. Самое тупое чувство, когда это проходит. Ой, Ӏовдал хета хьуна. Ладно. Это пояснение к паническим атакам, как я понял. Тумсо, слышал ли ты помощника Джохара чат? Было бы интересно послушать его с тобой. Не понял я, в смысле, чат цӀе ю иза помощник Джохара? Я цхьа помощник Джохара ву и цхьана чат чу? Суна ца хезна хьуна иза. НИСО он был, имею в виду, брат. А, суна ца хаьа хьуна, мел вуьйцу. Суна ца хезна иза. Ваха бохуш. Ваха бохуш, помощник Джохара. А, суна ца хезна, суна ца хаьа вуьйцург мила ву. Я видел видео про это, Тумсо. Там сперва была запись, где ты всё это говоришь, а потом показывают видео с той встречи, там много чеченцев было, не помню точно, кто организовал. Да, ладно. Он кинул видео. Сан дешнаш хьаэцна, цул тӀаьхьа. Тут цхьана Рио-де-Жанейро карнавал вовшах кхийтташ долу адам ца гайтина те цига? Да не, я хӀун дуьйцу, ну, эзаршка, ну, нохчий вовшах кхетта митинг кхузахь хилла ма яц. Кхуза уггар дукха нохчий вовшах кхетта, иза 2018-гӀа дара, я 2018, хӀа, 17-гӀа шо дара моьтту суна. Страсбургехь, вай 3-гӀа февраль. Оцу денна кхайкхина митинг йолуш цига ша вегна Закаев вара. Оцу Садулаев Мансур, ша вег цига хьадаккхара бохуш, Сулейманов Жамбулат, дара массара кхайкхамаш бина. Цхьа и тӀаьххьара иштта массара консолидироваться дина цхьаьна йина митинг яра. Парламент цига ша вег веара цига. Эццехь гулбелар, уьш а бацара эзаршкахь. Амма кхузахь мел хилла йолу митинг хьаэцча, уггар дукха вай гулделла митинг ю иза. Кхин цул тӀаьхьа цхьа а иштта дукха нохчий гулбелла митинг кхуза хилла яц, но ас цхьа адам догӀур дац аьлла юха цул тӀаьхьа цига цхьа инзаре дукха адам деана митинг суна хууш кхузахь хилла яц. ХӀунда цхьаммо йина, цхьа фейковый видео йина хир ю хьуна. В Чечне цхьа красный дорожка тесна йина мероприятие гина хьуна. Цхьа шляпах нах хила буьйлуш. ХӀан-хӀа. Цхьа керла мероприятие ю и. Цхьа хьалха дагадогӀу суна, ши шо хьалха дара моьтту суна. Цхьа машенаш тӀе йогӀуш чуьра цхьа тамашийна кечбелла нах ваха буьйш, видео яра. Цхьа рилсаш тӀехь тӀе нислора со цунна. ХӀинца ахь дуьйцург керла хӀума делахь, и ца гина хьуна суна. Когда ложишься спать по ночам, ты вспоминаешь тот молоток? Не, я не вспоминаю. Ас хӀун ду цу ойланчух? На днях хилла, да, в этом году то же самое было, але машен чуьра вабуьсуш дегрий бу. Цара неӀ хьайоьллуш лаьтташ бу-кх нохчийн кӀентий. Тхо далам ца делла иза гина. Машен чуьра вабуьсуш хенахь неӀ хьайоьллуш, хаза дац бохуш бах. Ай, хӀун ю иза? Ши кортахь ца кхетийта. Куьг а дуьллуш. Чу хаавар иза муха ду тӀаккха? Юха чу хиъначул тӀаьхьа ког бац. Иза машен чу буьллуш гӀо дара. Иза муха ду тӀаккха, шу долчохь муха дуьйцу иза? Шу долчохь дешначу наха. ХӀун боху цунах лаьцна? Ма чӀогӀа кхетирац чӀогӀа до аша, нах шайн паргӀат садоӀа ца буьтуш, сакъера ца буьту. Вон нах ду шу. Зато ас машен чу ховш иштта, ас цунна ког хьалаайбеш, ас чу хавуш вугуй. Ас юха ша шен машен чу ховш хилла, цунна неӀ хьайоьллуш кхин цхьаъ хир ма ву. По цепочке, да. Круговорот помощников. Не, помощник, это доводчик ноги в салон. Круговорот доводчиков ноги в салон есть. На земле. Доп опцию бай уьч. Доводчик дверей и слуховик дополнительная опция, машен уьч. Иштта доводчик ноги уьш вале, хӀотта бах салоне машен уьч хена. Хьайгахь таро яла хьайна иза эшахь. Оьцу а тӀаккха даим саг хуьлу хьоьца. И ког чу буьллуш лелаш. Хьан ког чу буьллуш цхьаъ хуьлу, хьан кортахь ца кхетийта, тхуна куьг дуьллуш шолгӀа верг хуьлу. Тебе не жалко Иудова? Его избрание отбросили ещё на несколько лет. Люля переизбран снова. Ой, не жалко, а я чё, изверг какой-то, что ли? Ну, конечно, жалко. Оха хета суна цунах. Ну, хӀун дийр ду, дан хӀума дац. Ибрагим Ваха хӀинца субботехь эфирехь вара къинийсо чохь по разным сферам ключевые должности занимал он. Да, ас ла ца тоьхна, со вацара оцу эфирехь. Ас сан представить ма дини, хӀинца тӀехьийза йоӀ хир ю оцу кӀентан. Балхахь ву со аьлла, вахана хир. Вахана хӀара, юха важа Инстаграм чу а йолий, шен будущий мар иштта неӀарш открывать еш. Гоккха тӀаккха и муха хуьлу? Дела, оцунна кӀезиг са гатдора ас. ТӀехьийза кӀантий, йоӀий, будущий. Гуттар хаза декъа ду, и шен доьзал болуш, но стаг вац иштта иза хилча. Масала, хьо доводчик ноги ву, а хьан чохь бераш ду кхиъна догӀуш, кегий нах хилла бешица. КӀентий бу. Кхиъна бохуш, йоӀарий хуьлу. ТӀаккха царна го шайн да, доводчик ноги болх беш. Церан дуккха ламаз хан маса даьлча хуьлу шуна. Ӏуьйра ламазан бохург хир ду-кх. Делахь хӀинца хьалхе хуьлу. Декъалахчо ах даьлча иштта дара моьтту суна. Села, ну, тахана, селхана дина долу ламаз. Короче, диъ даьлча иштта, диъ даьлча, декъалахчо ах даьлча, дан йиш йолуш ву-кх. Машенахь иштта дукха хехкавалар хӀун бахьана ду, дийца йиш юй, схьахетарехь дукха некъ бо ахь. Дукха некъ бой теша ас. Цхьаннахь Европе волу воьдуш-вогӀуш беш болу некъ и ахь дийцахь, иза бо. Амма, ну, дукха лелаш болчаьрга хьаьжча, со дукха лелаш вац, амма цхьаннахь ца боьлхуш, цхьа а чаьрга хьаьжча, дукха лелаш ву. А вуьшта ахь бохург цхьа, со волчу гӀалахь вахар вара, иштта и бохург хьан далахь. ТӀаккха иза дукха дерг машенахь вахар вара нисло. Дальше. Автобус хехкина ма яц ас, ну, такси хехкина вер вац. Дукха дерг машен хехка. Ну, иштта бо вийш цхьана Европе гӀо цхьана, дӀай-схьа вала вийш хилча, хӀинца харжам хилча, кеманца вахар. я машенца вахара, ну, масала, я цӀерпоштаца вахара, со машенца воьду. ХӀунда аьлча кеманца воьдучул а, и 2 сахьтехь дӀакхочур волу меттиг елахь а кеманца. Амма машенахь цига цхьана суткехь ваха везаш валахь, масала, со машенахь гӀур ву. ХӀунда аьлча иштта хета иза дона, кеманехь 2 сахьтехь дӀакхочу хьо сиха волий, амма иштта дӀа ца доьзу иза 2 сахьтехь. И хӀинца оцу кеманахь 2 сахьт олий, иштта атта до вай иза, амма в реале и муха нисло, оцу аэропорте дӀакхача цӀерпошт хахка еза, оцу цӀерпоште тӀе ваха, вокзале цкъа дӀаваха, я такси хахка еза хьан, я хьо цхьаьнга дӀавуьгийта веза хьан, я оцу аэропорте, масала, машенахь вуьгуьйту ахь хьо, я машенахь аэропорте хьийта хьо воьдуш валахь, тӀаккха оцу аэропорте бан безаш болу некъ бу-кх и. Иза мел кӀезиг а ду. Сахьт, 2 сахьт аэропорте дӀакхача некъ бан беза хьан, нагахь санна цӀерпоштаца воьдуш хилча, я машенаца воьдуш хилча. Юха цул тӀаьхьа оцу аэропорте 2 сахьт хьалха дӀакхача ма везий, хӀунда аьлча цига контроль чекхвала веза, юха и посадка дӀайолаяле, цига хиъна Ӏен веза, эццехь и 2 сахьт цигахь долу хьан, юха оцу кеман чохь даккха дезаш долу и 2 сахьт хуьлу хьан. Юха дӀакхаьчначул тӀаьхьа цигахь аэропорте царна дӀаваха везаш ву хьан. В итоге и 2 сахьт олий дӀа ца доьзу-кх хьан иза, и ша долу де дӀадолу хьан. Иштта хьайн машенахь хьо араваьлла вахча, хьайн паргӀат, хьайн луучохь саза соцуш, хьайн ламаз хӀума а деш, хьайн лаахь са а доӀуш, хьо гӀелла дона цунах хьайн отелехь буьйса а йоккхуш. Оцу некъаца гергарло леладеш, вевзаш, везаш саг хилча, хьайн и волчу чу верзаш, хьайн зерат хӀума а дой. Сан мел гӀоле хета-кх суна машенахь вахар. ХӀинца мел дукха нах бу хаьий хьуна сахьт ца девзаш, особенно вот эти обозначения на слух, деолхч, ах и так далее, не воспринимают. Ты считаешь это плохо или в целом ты считаешь это закономерно и часы пропадут, как, например, счета? Речь, очевидно, не о электронных. Суна иза дика ца хета. Амма дуй хаьа суна, вай чуьра доьзал бу иштта. Масала, иштта цаьргахь цхьа хан аьлча ца хаьа царна, юьйцург хӀун хан ю. КхоалгӀачу ах даьлла аьлча, я дон, без 23, масала, иштта ца хаьа царна, хӀун боху ду. Царна гергахь сахьт 3:20, 6:40, иштта леладо-кх цара сахьт. Ну, со Европера машенахь цкъа ваха некъаш хуьлий, меллачу махкахула ваха латийша. Дела, и ца хаьа суна. Машенахь цкъа ваха аса, чӀогӀа дукха хан ю суна. Амма видеош тӀе нисвелла со хӀинца. Оьрсаша цхьа керла низам юкъадаьккхина баха хьан нагахь санна, Россияхь цхьа хьан прописка ялахь тӀаккха. Европера машенахь чу ца вуьту баха цара. Хьан нагахь санна иза ялахь а, къайладахьа дезаш. Къайла ца дахьало бохуш, гина суна цхьа видео, база ю церан, база чохь нагахь санна хьо прописано валахь, база чохь гучу волу бохуш. По Европе для себя ездишь или по работе? По вайбу. Цац гӀуллакхана воьду-кх. 15 минут пятого вообще мозг сломает. Не знаю. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Алхьамдулиллах, дика. Тумсо, цхьа ши минот дерш хаттарш дийцира суьйга. ЛадугӀу шуна. Цкутаева лаьцна хаттарш ду сан хьоьга дерг, цо елла йолу иза интервью муха хӀун аьлла хийтара хьуна цуьнгара, цхьаъ даккха гӀерташ, цунна зулам дан гӀерташ елла санна хийтара хьуна, я кхин мнение ю цунах? Мелонаг, хьалхарниг юьйцу ахь я шолгӀаниг юьйцу ахь? И хьалхарниг, шолгӀаниг. И хьалхарниг, цунна зулам дан гӀерташ, ца хаьа суна, цуьнга шайн хеттарш долу дера. Царна ма ца хаьа, цо муха жоьпаш лур ду. Вай цхьа нохчий ду-кх, иштта цхьа оцу хӀуманах Ӏоттаделла долу хӀума вайна юкъа даьллий хилча, сразу дӀатаӀо-кх вай царна лаьттах. И вайна хууш ма дай, вайна массарна а нохчашна. И цуьнга луш долу вопросаш, цунна зулам дан, цунна максимально иза, цунна ялахь депорт ян, цунна хуур дан шайн цхьа баьхкам буй гуш бара кхин нах. Тумсо, вайшимма вуьйш ву хьуна, вайшинна цхьа къамел хилла хьуна. Валлай, бац, со харцчун тӀехь хӀуттар волуш вац со, сан вари да вала, нийса дегги бен тӀелоцур долуш вац со. И Руслана, валлай, хьан гергара нах дӀалийцинчу хенахь, цу Нохчийчохь волуш уггар первый вистхилла вуй. И муха чекхваьлла хаьа вайн, воккха саг вуй, цхьа Ӏаддиччарна долуш долу хӀума дац, цхьа нийса хийтира суна гӀайтар. Иза кху чохь дийцинера вайшимма хьалха водун, оцу кху чохь хилчунах тера дац. А, со хӀинца и чу ваьлла вац со. В принципе, хӀинца бохург, иза хаттарш дара кху чохь вай царна жоьпаш делар. ТӀаккха шолгӀа лур ду вай, хала дац иза, но оцу Руслан царна дика юкъаметтиг хилла ву со. Цу Руслане марха къобалван, зӀене а волуш, цунна марха къобал деш, цунна гӀурба къобал деш, иштта хилла ву со. Амма цу Русланца ша хьахадина ду вайна, и соьца и хьахалаьцнарг и ву, дуьххьара вайна, вайх лаьцна ледара къамел динарг и ву. Цундела ас оцу сайн видео чохь дӀавуллуш ала ма олу ас, декхар юхадала хан тӀекхаьчна аьлла хета суна олий. Цундела цуьнга дан догӀуш къамел ду ас. Цхьа Ӏаддита дезар аьлла. Иза суна иштта хеттехьара, ас дитина хир ма дарий, ца хетта дера ма диний ас и къамел. ТӀаккха цо дина долу, оцу чохь цо дина долу къамел, и мел воккха валахь а, соьца цунна мел чӀогӀа дика юкъаметтиг хиллехь а, цо дан догӀуш, дан йиш йолуш къамел ма дац иза динарг. Цхьанна къаьсттина воккха волу нохчи шу дан йиш йолуш къамел ма дац оцу чохь динарг. Тумсо, вай кхечу ма дай цо, оха иштта моментехь саг лаьттах волу, оха тхуна юкъахь мегаш дац аьлча, цунна иштта дина цара вопросаш царна зулам. И кхин муха дитар, и муха бохуш ду, иза и кхечу саганца цо кхета аьлла хета со, цо и муха делла ду. ТӀаккха цуьнан ойла йойуш ву со, цуьнан мнение йойуш ву со, цунна хьуьйца йолу дог ойла йойуш ву со, хьуна хьайна цхьа иштта гуш далахь а, суна хаьа, со цуьнан чуьра саг ву. Массо а агӀор дойуш ву со, валлахӀи бац, юха бац, милла а валахь а, харц валахь а, харцонна тӀехь хӀуттур волуш вац со. Валла цхьа дуй, ас хьоьга хьалха а элира, хьан цӀарах сайн кӀантана цӀе а тиллина ас аьлла дагадогӀу, со тайпана чӀинхо ву, Тумсо аьлла. Вайшимма цкъа къамел дира. Къамел дан ца догӀу суна боху и дича, амма хьуна и вевзаш валахь, ахьа ма бохура, цунна чуьра саг валахь, цунна дог-ойла хьуна хууш далахь, тӀаккха хьуна хаа деза, цо сох лаьцна йолу цунна дог-ойла дика йоций, и цунна и маца хийцаелла. Суна хаьа цуьнан дог-ойла хьоьца вон йоций. Цундела ма боху. Дуьйцур ду. Хуийла дац, хӀунда аьлча зорбане а доккхуш дина къамел ма ду цо. Цхьа моменташ хиларх, аша беш болу болх, ахьа беш болу болх, кхечара беш болу болх, цхьа а юкъа уьш чу шайн болх бичарний, шайн дӀакхехьчарний хӀума бохуш, да, уьш чунна ду бохуш, иштта дог-ойла йолуш къамел ду цуьнан. Цхьа шен реза волчу цхьана моментехь цо цхьа нийса хӀума ца аларх, цо цхьа валарх, воккха саг вуй, цуьнга шега къаста йиш йолуш дуй, цуьнца цхьа а проблема яц, цуьнца дийца. Валла, суна хаьа, тахана цуьнан дог-ойла, цуьнан тахана цунна оцу чохь дуьйцуш долу хӀумаш, цо и муха бохуш ду, тахана хьайга вопрос хӀинца охьахаа специально хаьина вуй гуш ду-кх, цуьнга луш вопрос ду-кх хӀинца, муха ду шу хьал аьлла. Цо оха саг иштта лаьтта гӀур аьлча, и нийса доций ма хаьий вайна. ТӀаккха цунах доккха зулам хуьлий. Тахана хьоьга и делчи, интервью хьоьга и делчи, хьуна хаьа, и муха юха цунах хӀун хир дара. Цо шен кхетар бу аьлла шен делча санна хета суна. Аллаху аӀлам. И хаттар ма дац цуьнга динарг. Муьлха хаттар? Цуьнга дина долу хаттар хьажалахь, цхьаъ далахь цкъа дуьххьара сох лаьцна йолу дог-ойла и хӀума, ахьа дуьйцург цхьаъ ду, цо дуьйцург кхин ду. Цо сох лаьцна, Хьасанах лаьцна цо дина хилла долу, цкъа дина ца Ӏа цо и къамел. Цул тӀаьхьа шолгӀа дина цо и. Иза цхьа даш тӀехь галвалар дац иза. Ямартло йиний, дона, шайн нах кхоа ца биний, ахчанах бохкабеллий бохуш къамел дина цо вайх лаьцна. Юха цул тӀаьхьа, дона, Шаманови и дуьйцур дац вай, дона. Цул хьалха дина долу и цхьа къамел тоьар дара. Цундела тхойшиъ, тхуна юкъахь йолу юкъаметтиг и ю, хьуна нийса хууш хир яц иза, цунна дог-ойла хьуна нийса хууш хилла хир яц. Ткъа кхузахь цо нах, аша нах, дона, латтах буллий, ца буллий, и хӀунда буллий, и дац цуьнга дина долу хаттар. Цуьнга нийса дӀа хаттар дина цуьнга, дона. Ахь и нах, и ЛГБТ, дона, уьш осуждать бой ахь аьлча, ца бо ша. Уьш латтах бу ала а ма ца боху цуьнга. Юха цул хьалха Первый интервью тӀехь ма дуй цуьнгахь, Вай хьалхара интервью тӀехь тӀаккха хӀета ша и дина хилча. ТӀаккха, дона, нохчи а ша хилча, воккха а ша хилча, дона. Ва оцу тӀехь чекхвала везаш хилира. Цу тӀехь цунна дӀайолийна ма юй цара цунна проблемаш, цунна зулам дар, цу тӀехь дӀадолийна ма дуй цунна. ТӀаккха цунна новкъарло йина цунна хуу хила йиш йолуш ду. Иза хуу а дина, цунна цхьа новкъарло ян гӀерташ дина хӀума ма дай. Я цунна максимум цунна хин йолу новкъарло, иза цунна хила яьлла. Цо и къамел юхадаьккхича, ца даьккхича, пасер дӀаваккхар бен, кхин цул совнах даьлла цунна хуьлуш хӀума дац иза. Ас хӀинца ЛГБТ царна реза вац, иштта йолу теченин оха хӀара ду аьлча, цара утар вуй, просто так. Царна реза вац аьлчи, хӀун дийр ду цара цунна? Царна реза ца хила йиш яц кхузахь. Ну, прямой ответ, цо лаьттах бу-кх аьлча. Ва ма ала, цуьнга лаьттах бу-кх ала ма ца боху цхьаммо, йо цо и аьлла а дац. Нохчо деш хӀума дай дечара, цундела ма бай аса. Причём тут нохчо деш хила? ХӀокхо, уьш лаьттах бу-кх а ца аьлла, я цуьнга и ала а ца аьлла цхьаммо. Оцу къамеле ладоьгӀнехь, цо уггар хьалха цо дина долу къамел, ша консервативный нохчи ву, нохчийн сий, дона, валарал дезо ду бохуш къамел дина цо. Юха цул тӀаьхьа и ша мел долу къамелах юха а ваьлла. Вот и юхавалар боху ас. Цо ша иштта цара жимах шен хийцар дуй къамел. Цо и хийцарх, цо бохучун шен первый хилла йолу мнение ма юй цуьнан. Вай уггар первый, вай ма дуй цунах кхета дезаш дерш. Цунна специально цуьнга вопрос туьйсуш, цуьнгара цхьаъ дӀакхаьчча уьш Ӏаш буй. ТӀаккха вай тӀаккха муха кхета деза цунах? Вай кхета, масала, цунна бакъвала уьш безаш хир боций, иштта кхеташ ду вай. Амма вай цунах кхета еза боху, и хӀун боху ду хьан, дона, цо хӀуъа ала мегаш ду, дона, юхавала мегаш ду иза, дона, вайна магадезаш ду и боху. Вайна хӀу иза, и первый интервью, иза гинчарна а хаьа, и цо первый дина долу къамел. И цо второй деш долу къамел, уже и муха деш долу, и первый гинчарна массарна а хаьа аьлла хета суна. А дан йиш яра цунна шолгӀа къамел? И муха дина ду-м хаа хир ду вайна. Цо цхьа жимма кхин цхьа агӀо лехнехьара, кхечу агӀо динехьара дика дарий, ну, нисделла и иштта. И нисделлера аьлла иштта. Цо вай кхеташ ду, цуьнан дог-ойлах кхеташ ду вай. Но цхьа вайчара, именно вай нохчаша цунах цхьа айдина дийцар дац, комментареш бохахь, цхьа уьш доцуш долу хӀумаш дуьйцуш, нийса хета суна. Комментареш бухахь дерг ца девза суна. Ас аьлларг, ша иштта къамел дина хилча, шен къамелехь чекхвала везаш хиллера аьлла ас цуьнга. ТӀаккха сайга цо харц къамел дина хилла дера, оцунах сайн бекхам беш ду хьуна цуьнга къамел дина ас. Бан оьшура аьлла хета вайн тумса. Вай, и ца хетахьара, дина хир ма дацара аса и къамел, оцунна ойла а йина. ХӀара хӀинца хан ю, хӀара дан деза, хета а хета дина ма ду аса иза. Суна цхьа воккха саг вуй, цхьа ӀатӀийча гӀолехь ву дара аьлла хетара суна. ТӀаккха кхечара кху интересно дара суна. Валлахь, со хьо начале дуьйна да, хьуна ладугӀуш, шу вежарий хеташ, дукха дезаш, шуна доӀа деш, ву шуна цхьа хуьттаренна я цхьа кӀера ваккхий цхьа оправдать вай деш дац, просто сайн хетарг, сайн аьлларг дӀаолуш вара шуна со кху чу. Точка, айхьа кхечара боху, интересно хетахьана боху, дила бахана ас. ХӀунда аьлча воккха саг ву ахь бохуш хилча, вай иза расстрелять веш бац. Вай иза вен веза а ца боху. Вай цо аьлларг нийса дац боху, кхечаьрга иштта хӀума ма ала боху. Ва хьалха аьлларг, цара шайгара кхин а тӀе карша а деш, нах байар поддерживать деш ву бохуш, цара бохуш дерг дуй. Оцунна дуьхьал къамел дичхьана ваьллера аса, хӀе, аш шайгара дукха сов тӀех каршайна яра, ша цхьа а саг вен а ца баьхна, ша нах байа призывать ца дина. Но дальше уж дӀа гена буьйлабелча, уж извращенцаш бац, уж иза а дац аьлла, оццул чӀогӀа откатить дан ца оьшура цо, цхьа ах дича а тоьшура. Ца оьшура, нийса баха. ТӀаккха азми кхин совнах Тумсос хӀума а ца баха, ас цо дина хилча юха, ас осознанно дина до, иштта ахьа ма бохура, иштта цхьа ца ховш даьлла дац цуьнга, ас осознанно ша мел аьллачух юха откатить дага ма до ша аьлла, юха заново ша динчун оправдываться дан вена ас, и осознанно слишком чӀогӀа оправдаться дина цо. Аса вдвойне обидно ду цо хьалха ша самый консервативный нохчи ву ша аьлла къамел а дина, кхуза цо дийшча, чӀогӀа обидно ду. Цхьа ах откатить йинехь тоьг дара. Ша даза Ӏаш вецахь. Вообще цхьа откат, вообще оправдываться дан оьшуш децара царна. ХӀета шу кхечахь ма олий цо, оьгӀазга а оьхуш, цхьаммо шех цхьа хӀума аьлча, Ӏайра иза элира аьлча, оьгӀазга а оьхуш, вырвали из контекста, аз ваша аьлла. То же самое царна дӀа оьгӀазга а вахана, наоборот, кхин чӀогӀа царна дӀа чу а тоьхна. Горда дӀавахана хир гора-кх ас. Всё равно цара эккхош хилча. Цхьанна саг кхуза иштта къамел динера аьлла, цо уголовное преследование яллал хӀуманаш дац цо баьхнаш. Валлахь, цунна цхьа оправдание йогӀура аьлла хета суна. Тахана вайн оцу интернет чу забить дичарна, и тӀаьххьара 2014 годехь хӀун хилар, и муха хьийзавира, и муха тӀаьххьара и вара цу Нохчийчохь къамел деш, и встречанаш еш, шадерг деш, цхьа воккха саг хилча, цхьа хӀума хилча, цхьа вайчаьрга именно цхьана некъа тӀехь ду, цхьа дог-ойла йолуш ду. Ну, вай вовшен дара дуй, иза цхьа шега дӀа аьлла, нийса динара аьлла, бехк баккха безахь, бехк боккхуш, ала дезахь олуш. Ну, цхьа массара, цхьа комментареш юккъехь, цхьа оьзда доцуш, уьш мел доцуш хӀумаш дуьйцуш, иза, и меттиг беллачи бен, и комментареш ца яздо тӀаккха, цхьаверг ойла нийса йоцуш хуьлу, тахана цунна иштта къамел, иштта дина аьлла, цо цунна иза, короче, ала ца догӀуш долу хӀумаш дуьйцу, нийса, цундела бахара сан. АллахӀ реза хуьлда, со кхетта шуна. Ахьа бала лайна, цӀахь хир, ну, иза ма хууш ма дуй вайна, аса хӀума. Цу хенахь дуьйна дика юкъаметтиг йолуш, дуьйна гӀиллакх лелош хьа ма даьхкиний вай. ЦӀа цунна некъ ца хадабина вай, цӀа цунна вон дош аьлла дац вай. Цо ша дӀадаьхна, цо гергарло дӀадаьхна, юкъе догӀун, гамо а йоьллина цо. Цундела вай иштта жоп делла-кх цуьнга. Я цхьа оправдание ца лехна цо бахьана? Валла, ца лехна. Цо дина хилла долу къамел. Цуьнга хаттар динчу хенахь, масала, иштта хӀума ду. Цу хенахь, цо и къамел дечу хенахь, уже шадерг билгалдаьлла цигахь. ХӀета вай динарг, вай муха дина, тхуна ша долу хӀума. Вай, то есть, ас бохург хӀинца, вай жоп делла а доцуш, цхьа дуьххьара цхьаммо, цхьа кхечу агӀор тара а дина, нийса йоцу информаци хилла, цо и дина далахьара. Цхьа бехказло тӀаккха каретан бар цигахь. Шадерг шен гӀа а хууш, ас дина, ас делла долу жоп ву, ша ду гӀа а хиъна. До чу ваьллина дона, чохь волуш Хьасан ву. Масала, цунна цхьа видео яккха, йиш яц цу хенахь, цхьа ойла ца еш, да, и хала а дац цунна юкъахь нах муха бевзаш. Ша долу хӀума долуш яц хьуна. Да ца дича а мегар долу цхьана агӀор, шолгӀа делахь, деш хилча дона, инзаре харц а долуш долу къамел дира цо вайх лаьцна. Вай бехканца дац и бохург ду сан дона. Вуьшта нагахь санна, хӀан-хӀа, шайна хӀун аьлча ма гун ца мега шуна дона. Шу шайна хӀун хьан алича, аша ма ала, и вайга багӀа, и тӀаккха и вайга юьйцуш харцо ю. Вайга дан ца деза и къамел дона. Уггар хьалха Русланига дан деза, хьажал, Руслан, ахь динарг дона, хьайн куьйгаца дина ахь хӀара. Ахь цу хенахь и къамел ца динехьара тахана, хьох лаьцна хьуна дуьхьал хӀара къамел дина хир дацара, хьуна бехказло лехна а хир яра хьуна. Ахь Ӏайха дина хьуна хьайна хӀара аьлла, цуьнга дӀаала деза. ТӀаккха цхьа хӀума ду дона, пасе кхечу нах юкъе вуьйцахь, тем более, Руслан дерг гуш ма дуй вайн дона, чӀогӀа инзаре доккха дог долуш дона, сонта стаг ву иза. И цхьа ша долу къамел цхьа «аси», «сой», «я», «мы» бохуш цхьа даима дона, милла йолу интервью тӀехь. ТӀаккха иштта ша хилча, хӀета цунна тӀехь ду хаар дона, журналисташа ша хӀун дийца деза, нахаца ша хӀун дийца деза, юкъаметтиг муха лело еза, хаа деза иза. А шена и хууш ца хилча, тӀаккха гӀуллакх дацара, я пасе юкъе ваха гӀуллакх дацара, я интервьюш яла гӀуллакх дац. Конечно, цуьнца къамелаш дина болу нах уьш массо а, именно цхьаъ даккхарчу лелла бу уьш, уьш вай безаш нах а бац уьш. Вайна хаза дегӀ санна чӀогӀа вайца хьагӀ ю церан. Вообще уьш цунна даккхарчу, дукха укх кӀиран чу казах ма байла уьш, со Москвара бусурба нах ша гӀовттург бу аьлча. Эццахь оьгӀазга бахана вокруг да около лелаш ма бари уьш цуьнгара цхьаъ даккхарчу. Церан шайн болх бу, цара беш берг. И ведущийш цунах буьйлуш кийран гира суна, да, вала. Цхьа момент ю-кх цигахь дона, цхьа вовши иштта переглянуться дойцу шиммо. Оцу Плющевс и важа Романова. И Романова ма ю чӀогӀа цхьа вайца хьагӀ йолуш дона иза. Иза дукха хан яц цо, цхьа пост яздинера цо. Пост ца яздинера, интервью луш яра и. Популярная политика тӀехь дара моьтту суна. Цигахь олу-кх цо, сан цитата ма яра сан. ХӀаъ, нохчий хьагӀ беш. Цхьа нохчий бу цигахь буьйцу суна, вала, и стенна тӀехула дара, иза дага ца догӀу суна, амма цхьа тӀедала ду-кх цо, и цхьана агӀор дона, наркотикаш, цхьа наркотикаш ю цу юкъахь. И, ну, мы же знаем, типа, и бачи-бази, ну, Афганистане йолу дона, цхьа ирча, короче, и цхьа пал. Иза хьахадой цо, как бы, нохчашна тӀедалош ду цо иза. Бачи-бази, там, ну, с наркотиками у чеченцев, вот, у меня один Джабраилов там в своё время всё вынюхал, олий, да, цхьа. Это муха далур ду иза нохчийн къоман, хӀинца вайн юкъахь хӀара цхьа наркоман ваьлча хӀинца, цхьа нохчий, типа, ша верг наркоман, цхьа гергарло долуш ду, долуш бу, типа, нохчий. Бах цу тӀехь догӀу, дан Афганистане бачи-бази ю, ну, в целом, уьш а бусулба бу хӀорш а, как бы, цундела нохчашна иза мега бохург санна ду, цхьа хӀума олу оцу Романовас. ТӀаккха цига цхьа момент хуьлу хьуна, Кутаевс и жоьпаш деллачул тӀаьхьа дуй, цхьа вовши а хьожа дац и шиъ. И Плющеви, и Романовай, цхьа типа, как бы его боху санна, цхьа ухмыльнуться дой дуй. Ну, чӀогӀа ирча нисделла хӀума ду и, ма-дарра дийцича. Цхьа а цунах самукъадала хӀума дац. Это древняя традиция у чеченцев, аьллера цо, с наркотиками. Иза а ду хьуна, Тумсо, ахь хӀинца нийса пояснить йина вай, схьа а цунах самукъадала хӀума дац аьлла, оха цхьаболу критикашна моьттуш хир ма дуй хьан цунна, ахь осудить вина хилча вай цунах самукъадаьлла. Самукъа мича даьлла вай, вай всё равно нохчий ма дуй вай. Вайн, как бы, шайн дагахь, оцу дин ца Ӏаш, оцу нохчий консервативный бу шаьш бохуш болу нахана ди издеваться деш ма буй уьш бела а буьйлуш. Вайца ма юй цара хьагӀ, и вай бу цара в этом противостоянии, можно сказать, эшийнарг. Самукъа муха дар ду вай цунах, вай юьхьӀаьржа хӀоттийна-кх цо. Не, вай жима хьалхо элира иза, царна гергахь иза Кутаев вац цара кӀур алийтинарг. Нохчи ву и царна гергахь, а? Нохчи вай прижать вича юха муха вели, иштта ма буй церан кхетам. Ладно, хилларг хилла даьлла, а как теперь это исправить? А никак. ХӀун дийр ду ахь цигахь исправить? Исправить до аьлла, дина къамел ма дуьйцу вай шолгӀа динарг. Цундела цунах хуьлуш дерг цунна хилла даьлла, ну, хилла даьлла аьлча, хӀинца отстранить вина, бутт баьлча, хир ю моьтту суна церан цхьа. Иза бюрократический проволочка ю иза, ну, дӀавахар ву цара иза. Цига вист хилла шу моьттуш вац со цунна. То есть цигахь кхин исправить дан хӀума дац цигахь. ХӀунда аьлча хилларг хилла даьлла хӀинца. ДӀадитта деза-кх иза. Я имею в виду, хьоьца йолу юкъаметтиг теперь как исправить? А, соьца дерг, и хала исправить дан дезаш дац. Ша дина хилла къамел. Меллаша иштта, ша ма-дарра хьала а тина. Камера хӀума. Къамел юхадаьккхича, вайна а хала дац, что вай дина долу къамел юхаэца. ХӀара гиний хьуна? АхӀа. Ца гина со. ХӀара тахана цхьамма хаьттира моьтту суна иза чохь. Суна гина яцара, хьожур ву со Дала мукъ лахь эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа. ХӀара Орлов вара, Спасехь ву. Цо елла интервью йолчунах тера ду-кх хӀара. Исключение из ПАСЕ Кутаева ошибка боху. Заголовок ю хӀара. Орлов реза воцчунах тера ду. Хьожур ву со Дала мукъ лахь, Орлов ву бахьара, Орлов ву стаг вац. Ну, ас пока полностью исключить вина ма вац, ас отстранить вина-кх цара на один месяц, цул тӀаьхьа йистехь ю шаьш боху цара. Цхьа бюрократия ю иза, то есть его исключить, чтобы его исключить, это цхьа коллегиальный сацам хила безаш бу и. ТӀаккха до этого, как бы, коллегиального сацама отстранить во цара с работы, цул тӀаьхьа шайн сацам бан яр вахна. Цига витар ву аьлла ца хета суна иза, валлаху аӀлам. Когда они сами выходят и публично называют имена, бросают упреки, задевают и обвиняют, почему-то никто из них не вспоминает ни про братство, ни про одну дорогу, ни про то, что мусульманину следует делать насихат тайно. Но стоит им услышать ответ, сразу начинаются разговоры: «Мы же братья, у нас одна религия, надо было сказать лично, надо было сделать насихат тихо». Возникает простой вопрос: а где были все эти слова в тот момент, когда вы сами первыми начали говорить публично? Почему правило о тайном насихате вспоминается только тогда, когда отвечают вам, а не тогда, когда вы сами говорите? Если человек считает правильным говорить публично, пусть будет готов услышать и публичный ответ. А если он считает, что подобные вещи нужно решать лично и тихо, тогда пусть сам первым соблюдает этот принцип. Иначе это выглядит как двойные стандарты. Когда говорим мы, это правда. Когда отвечают нам, сразу вспоминается братство. И в такой ситуации невольно задаёшься вопросом: разве самому человеку не неприятно видеть в этом собственное противоречие? Азион, сон посташ язйира. Что ты ответишь, если тебе скажут: «Будь готов»? Кто мне это скажет? Я, типа, должен был сказать: «Всегда готов», да? Я пойду против системы. Я отвечу: «Мне нужно время подготовиться». Почему Кутаев вообще участвует в Российской демократической платформе ПАСЕ? Я не знаю. Я сам с ним не разговаривал. Его объяснение, рассуждение на эту тему я тоже не видел. Ас шен мостагӀаш буй оцу чу, чтобы их узнать поближе. И когда они в Кавказе уж тӀом бан автомат цхьабаьхкича, пулемёт царна дуьхьал кечам беш ву ас. На самом деле, шу дуьйцуш ду, но вот то, что вы сказали, именно это он мне и сказал в одно время, когда я его увидел. Ну, значит, Асланбек попал в точку. Вы тут говорили, что он работал с Ходорковским. Потом говорили, он давал интервью этой женщине, которая говорила про бачи-бази. Я этого всего не знал, и эта информация уже даже перекрывает его попытку вернуться и так далее. Чё он там вообще делал? Зудчо баши-базих аьлларг-м приблизительно ца хаьа, ма мега цунна. В курсе ца хилла мега иза, цо аьлла. Ну, Ходорковскийс дерг иза-м. Асланбекс ма аллара, видимо. Дика. МостагӀа дика вовза ма веза. Иштта бахьана хир ду-кх цигахь. Валлахи, такой ответ он мне дал. Я просто сидел, слушал, думал, глаза вытянул. Люди вроде взрослые, но мышление как у маленьких детей. Это примерно то же самое, что сделал тот же Джабраилов, баллотировавшись в президенты, легитимизировал и оправдал оккупацию. Вряд ли он этого не понимает. Ну, Джабраилов ша хьаэлира шен мотиваци, баллотироваться ша хӀунда дина. Массара нохчий бойуш бу, нохчий хӀаллакбеш бу, нохчий оккупаци ю бохучу хенахь. Ша дӀагайтира бара цунах. Нохчий не только бойуш бац, хӀаллакбеш бац, нохчий, но президенте баллотироваться деш, иштта дикаш бу аьлла. Де цу ша хьадийцина ду иза. ХӀокхуза Кутаев ша дийцина ма дац, цунна хатта деза. Хотя хӀокхо ша хаьттина бах, он делла жоп иштта ду. Есть люди, которые про тебя говорили всякие неприятности, соберутся и снимут видео, что были неправы. Ты восстановишь своё прежнее отношение к ним или просто будет нейтралитет? Будет нейтралитет. Ну, в основном, наверное, цхьа исключение хила мега. Но в основном, да, нейтралитет. Да, связи вай 4 сахьт дӀадолуш ду, вай эфире дӀадолу. Хотя дӀаерзо вай тӀаккха. ТӀаккха яхь ца я, ну, ладугӀу, YouTube чу кхайсинчул тӀаьхьа. Атта хуьлу. Дукха яхь ца йича. Нагахь санна со кхиахь, кхана оьрсийн маттахь я хьожур ву со чат. Ца кхиахь, тӀаккха YouTube чохь эфирехь гур ду вай. Дала мукъалахь. Мел буьйса Дала декъал йойла, Дала диканна дойла вай вовшахкхетар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.